lēsoni ʻoku ou toʻotoʻo mai ke fai ai ha poupou ʻi he efiafi ko eni, fāmili, faifekau, ʻe fuke houʻeiki, hā pē he Kosipeli naʻe tohi ʻe Sione. Kosipeli naʻe tohi ʻe Sione vahe 14, konga e veesi 6, pea mo e 15 mo e 16. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, mo e moʻui. Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, fāmili, kaungā fononga, tauhi ʻeku ngaahi fekau, pea te u tala ki he Tamai, pea te ne foaki kiate kimoutolu ha Taukapo. Ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, tauhi ʻeku ngaahi fekau. Te u tala ki he Tamai, pea te ne foaki kiate kimoutolu ha Taukapo ʻe tokotaha. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lolotonga. Fakatapu ki he fale kuo fakatapui ke tau ō mai ʻo fai ai ʻetau fakafeʻainga pea mo e ʻOtua. Fakatapu foki kia ʻUluaki, fānau fakamakupuna houʻeiki, pea ʻi haʻa matāpule. Fakatapu foki ki he faifekau, ʻa e tamaioʻeiki ʻoku kau heni he efiafi ko eni. Fakatapu atu foki ki he fahu, fakatapu atu ki he tamai, ʻa e tamaioʻeiki ʻoku tau ʻi heni ai, Mōsese Vakasiuola Lātū, pehē ki hono hoa kia Vika, tau kaungā ʻinasi fakataha ʻi he houa ko eni. Tapu makehe foki ki he uaifi, kae ʻumaʻā e kiʻi ʻulutefua, pea mo e fānau, fāmili, maʻa faifekau. Hai au ke u tuʻu atu heni ke tala e ongoongo ʻa e ʻEiki. Fāmili, taha pē ngaahi meʻa ʻoku ou faʻa talanoa mo e tokotaha ko eni ʻoku tau ʻi heni ai. Misa, ʻikai pē toe ʻi ai ha meʻa ia. Ko e tui pē mo falala ki he ʻEiki ʻoku ou lolotonga fononga mo ia. Fāmili, tofa ʻe Sēkona he ʻaho ni kiate koe mo au. Hala ko ē ʻoku totonu ke ta ʻi ai. Kapau ko e tokotaha koe, ko e fāmili ʻo Sēkona, ʻoku ou kole atu, ka naʻe ʻi ai ha kiʻi lea ʻa Sēkona, pukepuke ia. Ko e manatu melie ia he folofola. ʻOku fai e lau ke tau fanongo ai he houa ko eni, ʻa e faʻa fononga mai mo e tehina ko eni. Pehē pē ʻetau fononga fāmili. Aʻu ki he taimi ʻoku tau fehuʻi ʻa lotu he ʻaho pea mo e pō. Tau fakakaukau ʻikai tali, tuku ia. Naʻe ʻi ai pē kiʻi meʻa naʻe faleʻi atu ʻe Sēkona, hangē ko ia ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, tauhi ʻeku ngaahi fekau. Tuʻu pē Paula, Paʻila mo e fanga mokopuna, Lopeti, Pane, Pesi, ʻOsai. ʻOku ou tui lahi ʻoku ʻi ai pē, naʻe ʻi ai pē ʻa e kiʻi akonaki. Taha ē, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke mou fie fanongo. Ke ako ʻeku moʻui mei he tamaioʻeiki ko eni. Tamai Misa, pea te mau kiʻi reunion ki Foa. Tali muʻa e kole, ko pea atu ke haʻa meʻa lahi. Kole atu ki he fāmili, takitaha meʻa pē meʻa ai, takitaha nofo pē hono nofoʻanga. Kae tuku muʻa e fānau mo e fakamokopuna ʻa ʻAlifeleti Uepi Lātū ke nau sevi atu. Sekona, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tali loto fiemālie pē au. Ko e meʻa ia ʻoku ou maʻu pea mei he tehina ko eni. Anga fakatōkilalo, fakamaʻumaʻu, fakakātaki, faʻa fakamolemole. Fāmili, ko ʻetau lava pē meʻa ko ia, haʻu ki he lotu. Tau lava pē meʻa ko ia. Ko e fanga kiʻi fekau ia ʻoku faʻa fai mai ʻe Sekona. Tangata foki ko hono manako, mūsika. Kapau ke lava mo ia, ko hoʻo manatu melie ia fānau mo e fanga mokopuna, he tamai ko eni, ne tali hono ui māʻoniʻoni. Kau fai atu e kiʻi talanoa ko eni. Mau feohi mai teʻeki hoko hono taimi. Kau lea ange ki hono hoa pea mo hono foha. Kae ʻaho Sekona ki muʻa he pekia pea ʻoku ou kole atu. Siasia, kuo ʻosi ʻi ai ʻenau polokalama. ʻOsi ʻi ai ʻenau polokalama ka ʻoku ou kole. Ka tō ʻi muʻa, fai kaloto. Ka tō ki mui pea toloi. Fanongo pē Sekona. Sekona, fakafetaʻi muʻa mālō. Ko e taleni ʻa Sekona ko hono hoa. Faʻahinga ke talu ʻeku talahui mei he kei sio au eni. Kia Misa. Ko e tangata ʻaho ni. Te u tali. Kole kuo ne fai. Siasi, fakamālō atu, ngaahi tokoni. Fai kiate ia, fononga mai. Ko ʻetau fononga kuo pau pē ke pehē. Tali loto fiemālie pē. ʻOku ou fakafetaʻi ʻi he houa ko eni. ʻI he fakakoloa kuo ʻomai ʻe he fāmili ke u tuʻu atu heni ʻo tala atu ha kiʻi konga hono ongoongo. Ko ʻene toki talangofua mai kiate au. Pea ne toki fononga atu he ʻaho toetuʻu. Fakafetaʻi ai, Siasi, hoʻomou tokonia, lotua, siʻene fononga, aʻu mai ki he ʻaho ni. Mole ia he ʻikai toe fai feʻiloaki, ʻikai toe fai fesiofaki. Ka ʻoku moʻoni pē lau ʻa e folofola. Ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, mo e moʻui. Fakahinohino mai ʻe Sekona, Misa, kapau ʻoku ke ʻofa kiate au, tauhi e fekau ʻa Sīsū. Pea te ne tala ki he Tamai, te ne ʻoatu kiate koe ha taukapo ʻi he fononga mo e fiemālie, pea mo e nonga. Ko ia pē ʻa e folofola, pea mo e tokoni ʻoku ou toʻotoʻo mai ke tau feʻao mo ia fāmili. ʻIkai pē toe ʻi ai ha meʻa, ko e hala pē taha. Ko e hala ʻo Sīsū, ko e hala nonga mo e fiemālie ke tau fou ai. Kapau ʻoku ke manatuʻi, ke manatu melie ki haʻane kiʻi meʻa naʻe lea atu kia koe, ʻoku tau lelei kiate koe, puke ia. He ʻoku ʻikai ko ia, ka ko e ʻOtua naʻe ʻi ai. ʻoku feʻao mo ia. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Teʻeki ai ke mau tuʻu ʻi he pongipongi ko eni, kuo tokaʻi maʻananga he ʻAfiona ʻa e anga ʻemau teu ke laka, teu ke lea, teu ke fai ha ngāue. He naʻe tokaʻi maʻananga pē he ʻAfiona ʻemau manava mo fatongia he efiafi ko eni. Ko e fakamālō pē mo fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa kuo fai kiate kimautolu. Hoʻo fakaʻatā mai ke mau ʻunuʻunu mai he efiafi ko eni ke fai ha ngaahi tala ongoongo ki he meʻa naʻe fononga mai ai hoʻo tamaioʻeiki. ʻOku ʻikai ke lava ke mau tala, ko e folofola pē ko e meʻa naʻa ne moʻui ʻaki. Pea ʻoku mau kei fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona ke tofa mai hala, tō mai ha ngaahi lea meiate ia. Misa ko e hala pē mo e moʻui mo e moʻoni, Sīsū pē. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi ai he houa ko eni, ʻEiki lelei, tokoni mai ki heʻemau fononga. Ke ʻoua naʻa faifai ange hoko ʻa e mole ka meʻa ia ke mau sītuʻa, ka mau vaivai ai ki he ʻAfiona. Ka hoko ʻemau ʻi heni he efiafi ko eni ko e fakakoloa mo e fakafetaʻi heʻene ngaahi fakakaukau mo ʻene ngaahi ʻamanaki mo ʻene kole naʻe fai ki he fāmili. Mau fakakakato ʻemau ʻunuʻunu mai he efiafi ko eni ko e lotu pē mo e fakamālō pea mo e fakafetaʻi he ʻofa ʻaufuatō ʻa e ʻAfiona naʻa mau fakamanatua atu he ngaahi ʻaho kuo hili. Naʻa ke haʻu ʻo tō homau ngaahi faingataʻa, tō homau ngaahi angahala, ka mau fiefia he ʻaho ko eni. Ko e lotu ʻEiki ko e tautapa ki he ʻAfiona. Tokonia muʻa ʻa e hoa kae pehē ki he ʻulutefua mo e fanga mokopuna. Mau hapai hake ki he ʻAfiona, maluʻi kinautolu mei he ngaahi faingataʻa ʻoku teuaki mai. Ke ʻoua naʻa fai ange ʻoku ʻi ai ha taimi kuo nau tuʻu ʻo ilifia, kae tuʻu pē ʻo fakafetaʻi pē mo fakamālō ko e hā ho finangalo, ka mau muimui pē ki ai. ʻEiki lelei, ko e tautapa ia mo e kole mo e fakaʻamu ke ʻomi muʻa ho nonga mo e fiemālie. ʻOmi muʻa ki he faifekau kae ʻumaʻā houʻeiki, Tonga, kau maʻu lakanga ʻo e siasi, pehē ki he fāmili pea mo e fahu. Sīsū pē ko e hala ia ʻo e moʻoni pea mo e moʻui. Kapau te mou talangofua ki he ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fekau, te ne ʻomi kiate kitautolu ha taukapo ke tau nonga ai mo fiemālie he fononga ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻEiki lelei, ko e tautapa ia mo e fakaʻamu pea mo e kole ʻoku fai he houa ko eni. Ke ʻoua muʻa naʻa ha ngaahi meʻa ʻe hoko mai ki heʻemau fononga pea mau holomui, ka mau kei vivili pē, tuiaki pē ki he ʻofa naʻa ke fai mai, mau fiefia. Neongo ko ʻemau ʻi heni ko e mamahi, ʻe moʻoni pē ʻaho ʻe fiefia, ʻe ʻi ai e ʻaho mamahi. Fakatoutali pē, kae fakaongo pē ko e hā hono finangalo, ka tau muimui ki ai. Ko e lotu ia ʻEiki, meʻa ʻoku totonu ke fakakakato mo au ki he lotu. Mau kole ki he ʻAfiona, tokonia muʻa ʻemau fononga ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻemau Tamai ʻi hēvani, ke tapu ʻa ho huafa, ke ʻomai ho pule, fai ho finangalo ʻi māmani ʻo Ke ko e kelesi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo muʻa hoʻo feʻofoʻofani ʻi he fāmili kae pehē ki he siasi, ʻo ʻoua naʻa ngata pē he efiafi ko eni, kae pehē ai pē ki he kahaʻu, ʻia Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Thank you. ʻOtua ʻa hotau lotolotonga. Tapu pea mo Haʻa ʻUlakai, pea foki e Taʻahine Fahu. Fakatulou atu Sekona, Taungākā mo Lātū. Pea ʻoatu e fakatapu ki he ʻulumotuʻa, pea foki he ongo fāmili, siasi, ʻo kitautolu kotoa ʻoku tau ʻi he loto fale siasi ʻo Fietālangi. Ko e siasi eni naʻe ʻofa ai ʻa Sekona. Pea ui ai ʻe hono ʻEiki. Tuku atu pē ke ʻoatu pē ha kiʻi fakataukei ʻetau fononga atu he pō ni. ʻOku fakamālō he lava e fatongia e fāmili ʻo e failotu. Pea ko e failotu hoko, ko ʻene maʻu pē ʻa e siasi, vāhenga pule laʻā, ko ia ia e failotu hoko. Pea ko ʻene lava pē ʻa e failotu ʻa e siasi vāhenga pule laʻā, ʻoku kau fakataha ai mo Fietakalangi, ʻa e siasi ko ē ʻo Sekona. ʻE hoko leva ia ki he Kolisi ʻOfaʻanga ʻa e tamaioʻeiki ko Sekona, Kolisi ko Tupou, Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou. Ko nautolu ia te nau hoko atu e failotu hono ua ʻo e pō ni. Pea tau fakaongo ai pē, kuo ʻosi aʻu mai pē ʻa e ngaahi maheni ʻo e pekia, ʻi heʻenau haʻu ʻo fakahoko ʻenau fakaʻapaʻapa, pea mo ʻenau lotu fakatatau, pea mo e tamaioʻeiki ʻo e pō ni. Ko e fakahoko atu pē ia e polokalama ʻo e pō ni, pea ko e fakaʻamu, ko e 12, kuo ʻosi kakato kotoa ki ai hotau ngaahi fatongia lotu ʻo e pō ni, pea mo hono ngaahi fatongia, ka tau teu atu ki ʻapongipongi. Ko e fatongia ʻapongipongi, ʻe fakahoko atu ai pē he faingamālie ko eni. ʻOku kamata e malangaʻi ʻi falelotu ni pē, tataki ia ʻe he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, vāhenga pule laʻā, kamata ia he taimi 9 ʻapongipongi, pea tau toki fononga ai pē ki malaʻe mei heni ʻapongipongi. Ko e anga e fokotuʻutuʻu ʻo e pō ni, ʻo hotau ngaahi fatongia, ʻoku kei fakamāpopo pē ʻa e siasi vāhenga pule laʻā mo Fietakalangi, ko ʻene maʻu pē ko nautolu ʻoku hoko ki he failotu. Pehē ʻa e fakamālō, fakatulou atu ʻa Himo ʻUlakai ʻi he fakafeʻao ʻoku fai ʻi he tamaioʻeiki kuo tō tau he ngāue ʻa e ʻOtua. Mālō. Tā pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tā pea mo e potu tapu ni. Kuo fakatapui ke fakahoko ai ʻa e fakafeangai māʻoniʻoni pea mo hotau ʻOtua. Tō atu ʻa e ʻuluaki fānau mo e fakamapuna ʻEiki. ʻApaʻapa atu ki he fahu. Fakamolemole pē Sēkona Taungākava Lātū. Fāmili mo e siasi, ʻoku muʻa faingamālie mai faifekau mālōlō, pea pehē foki e kau sētuata, vāhenga kaungā ngāue ʻoku ʻi Pulelaʻā, ke fakahoko ʻa e fakafāmili ʻo e pō ni, ʻa e meʻa pē naʻa ke maheni mo anga ki ai. Hili pē ʻa e fakahohaʻa, lau atu e taha kau sētuata, sētuata ʻo e vāhenga, ʻa e himi, lau atu he faifekau ʻa e lēsoni, fai mo e kiʻi poupou, lau atu e taha kau sētuata ʻa e himi hono ua, pea angalelei ʻa e faifekau mālōlō fai e lotu. Hiva mai e hiva Mau Tamai Hēvani, himi hono tolu, pea kelesi, pea u kole atu e fāmili ʻe hili e kelesi, ʻoku ʻi ai e kiʻi faingamālie ke ʻai ai ʻenau slide show maʻa kitautolu hono kotoa. Mālō. Folofolaʻi mei he kamata ʻaki ʻetau fakafāmili ʻi he efiafi ko eni, pea mo e tokoua, ko e tuongaʻane, tamai ka ko e kui, ko Sekona Taungakava Lātū. Ko e 574 e folofola himi mo meʻa pē ʻi lalo. Ko e hā nai ʻa e kakai kofu hinahinana, he ʻalofi ʻo e langi, ofi he ʻafioʻanga. Siʻi tākanga ʻena ia, mateaki ʻo e ʻEiki, hono kaungā mamahia he fekuki mo e fili. Siʻi kakai naʻe ʻefihia, fou he hala faingataʻa, ʻenau fuʻu fēmili na mo e ngaahi taufiʻitaʻa. Matatolu ʻenau tuʻu, heli, kita mo māmani. Lahi fau ʻa honau ngū, ʻikai ava ʻenau fai. Fā e konga, ko e kau ikuna ē, ʻosi honau fatongia, tā ʻa e fili fua pē, lava ʻenau ngaahi hia. Naʻa nau fō pē honau kofu ʻi he toto ʻo e Lami, maʻa ange he sinou, taau mo e nofo langi. Veesi fakaʻosi, ʻoi ʻenau monūʻia, ko e kovi kuo hili. Toe pē ʻa e fiefia he feʻao mo e ʻEiki. Fai ʻe ia honau fafanga, tufa ʻenau fuʻu koloa. Holo honau loʻimata, fakainu ki vai ola. folofola ʻe lau maʻa kitautolu, failotu ʻo e vāhenga Pule Laʻā he pō ko eni. Toʻo ia pē mei he tohi Fakahā, 7 ʻo e vahe, ʻe lau ia pē mei he 9 ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 17. Fakahā vahe 7, veesi 9 ki he 17. Hili ia naʻa ku vakai, ʻe tā ko e fuʻu kakai lahi, ʻa ia ʻe ʻikai lava ʻe ha taha hano lau. Ko ha kakai mei he puleʻanga kotoa pē, mo e ngaahi matakali, mo e ngaahi faʻahinga, mo e ngaahi lea, naʻa nau tutuʻu ʻi he ʻao ʻo e taloni, pea ʻi he ʻao ʻo e Lami. Kuo nau kofu ʻaki ʻa e ngaahi kofu hinehina tōtōlofa. Pea ʻoku nau toʻo ʻa e ngaahi vaʻa paame, pea naʻa nau kalanga leʻo lahi ʻo pehē, Ko hotau fakamoʻui ʻoku mei hotau ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi he taloni, pea mei he Lami. Pea ko e kau ʻāngelo kotoa pē naʻa nau tutuʻu takatakai ki he taloni, pea ki he kau mātuʻa, pea ki he meʻa moʻui ʻe fā, pea ne nau tō foʻohifo leva ʻi he ʻao ʻo e taloni, pea nau hū ki he ʻOtua ʻo pehē, ʻĒmeni. Ko e tāpuaki mo e kolōlia mo e poto, mo e fakafetaʻi mo e fakaʻapaʻapa, mo e mafai mo e mālohi, ʻe lau ia ki hotau ʻOtua, ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea naʻe tali ʻe ha taha ʻo e kau mātuʻa ʻo ne pehē mai, Ko hai ʻa kinautolu na ʻoku kofu hinehina? Ko ʻenau haʻu mei fē? Pea u pehē kiate ia, ʻEku ʻEiki, ko koe pē ʻoku meaʻi. Pea ne meʻa mai, Ko eni ʻa kinautolu ʻoku haʻu mei he mamahi lahi, pea naʻa nau fō honau kofu ʻo fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku nau ʻi he ʻao ʻo e taloni ʻo e ʻOtua, pea ʻoku nau tauhi kiate ia ʻi hono temipale ʻi he ʻaho mo e pō. Pea ko ia ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni, te ne folahi ʻa e tāpanekale ʻo hono sikaina ʻiate kinautolu. ʻE ʻikai te nau toe fiekaia, ʻumaʻā hanau toe fieinua, ʻumaʻā ha momoʻi lave kiate kinautolu ʻa e laʻā, pe ko e ngaahi meʻa ʻoku fakavelehia. He ko e Lami ʻoku ʻi he loto taloni, te ne tauhi kinautolu hangē ha fanga sipi, pea te ne tataki kinautolu ki he ngaahi matavai ʻo e vai ola. Pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. Ka tuku muʻa ke u fakamalumalu he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Tuku ke fakafofongaʻi e motuʻa ni, faifekau mālōlō, pea pehē foki faifekau pule mo e vāhenga Pule Laʻā, ʻa ʻemau fakafāmili mo homau kaungā fononga, pea mo homau tokoua. Fai pē ʻa e kiʻi poupou mei he lēsoni naʻa tau fanongoa. Ko hai ʻa kinautolu ʻoku kofu hinehina, pea ko ʻenau haʻu mei fē? Ko hai kinautolu ʻoku kofu hinehina, pea ko ʻenau haʻu mei fē? Ko e talaloto eni ʻa e tamaioʻeiki faihiva eni ʻo e Siasi ʻo Fietakalani. Ka ai haʻaku ʻaho mou kofu hinehina. ʻUhinga ia ʻoku kofu hinehina ai ʻa e fāmili. Ko e fakaʻamu ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻA Tuku pē ke u fai pē ʻa e vahevahe mo e poupou. He ko e tamaioʻeiki ni, ko e punake foki. Pea ʻoku fakapunake pē ʻa ʻene talanoa, pea mo ʻene ʻuhinga. Ko e tohi Fakahā, fatu ia he taimi naʻe fakatangaʻi ai ʻa e lotu, ko e ʻuhinga ko e tui ʻa e kakai kia Sīsū Kalaisi. Pea ko hono fekau ke loto lahi ʻa e kau tui. Pea ko hono fekau neongo ʻa e faingataʻa, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Pea ko e ngaahi fekau ʻo e tohi Fakahā, ʻoku lahi ia, pea ʻoku fetuiaki ʻa hono ʻuhinga. He ko e vīsone ʻa Sione, pea mo ʻene mamata ki he ngaahi fekau. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga ia ʻoku loloto, pea lilo ia. Ko e tui pē te ne ʻiloʻi. Ki he taʻetui, faingataʻa ia ke mahino ʻa e ngaahi ʻuhinga ko ia. Pea ko e ngaahi kaveinga mo e ngaahi tefitoʻi ʻuhinga ʻa Sione ʻi he Fakahā, fetuiaki ko ē ʻa e ngaahi kaveinga ko ia, ʻo hangē ko e fetuiaki ʻa e ngaahi fahaʻi he hiva. ʻOku ʻi ai e ngaahi tuʻunga fasi ia ʻoku puli, kae ʻilonga pē ʻa e solo ia. Neongo e taimi ʻe niʻihi ʻoku pulia ʻema fahaʻi ʻa maua mo e sētuata he laulalo. Kae feinga mai pē ʻa e faihiva, ko e tānaki hono kotoa e ngaahi fahaʻi ʻe fā, pea ongo mālie. Ki he kau, kia nautolu ʻoku ʻikai ke nau maheni mo e mūsika, hangē ko au, ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ia pe ʻoku anga fēfē ʻa e fetuiaki ʻa e ngaahi ʻuhinga. Mamata Sione ia he vahe 7. ʻAukolo mai ʻa e ngaahi puleʻanga, ʻa e ngaahi matakali, ʻa e faʻahinga kehekehe. Pea nau fakatahataha mai ʻi he ʻao ko e taloni, ko e tuʻi, ko e kiʻi Lami. Pea nau kalanga, ko homau fakamoʻui ʻa e kiʻi Lami, ʻa ē ʻoku ʻafio he taloni. Pea ʻoku takatakai ʻa e kau ʻāngelo he kiʻi Lami. Pea nau tō foʻohifo fai e hū ki he kiʻi Lami. Pea nau kalanga, ko e tāpuaki, mo e kolōlia, mo e poto, ʻa e fakafetaʻi, pea mo e fakaʻapaʻapa, ʻa e mafai, pea mo e mālohi, ʻoku ʻi he kiʻi Lami. Kae vakai atu ʻa Sione ʻoku fehuʻia ʻe he tangataʻeiki, ko e hā e kakai mo e ngaahi kolo ko ē ʻoku nau tuʻu, ʻoku nau kofu hinehina, pea tōtōlofa? Ko e fehuʻi ia, ko e hā e kakai ko ia ʻoku nau tuʻu ʻi he ʻao ʻo e kiʻi Lami? Pea ko e toe tali pē he tangataʻeiki ʻa e fehuʻi. Ko e kakai ko ē ʻoku kofu hinehina, ko kinautolu ia naʻa nau haʻu he mamahi, fou mai he faingataʻa. Ko e ʻaho ko eni, kuo fō honau kofu ʻo hinehina. Fō ia ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, ko Kalaisi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku nau tuʻu ʻi he ʻao ʻo e Lami. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku nau tauhi ai ki he temipale ʻo e ʻOtua. ʻE mafao mai ʻa e sikaina ia ʻo e Lami ʻo fola hono tāpanekale. Ko e ʻuhinga ko kinautolu ko ē ʻoku kofu hinehina mo tōtōlofa, ʻe mole ʻa e fieinua, ʻIkai tutu kinautolu he laʻā. Pea ʻikai ʻi ai ha faingataʻa ʻe hoko kiate kinautolu. He ko e Lami he loto taloni, ko ia ʻe tauhi sipi. Pea ko ia ʻoku ne tataki ʻenau fononga. Pea ko e kiʻi Lami ko ia, te ne holoholo ʻa e loʻimata ʻo kinautolu ʻoku tui pea mo falala ki ai. Mahalo ko e uike ʻe tolu mei heni naʻe tatau mai ai ʻa e tamaioʻeiki ʻohovale lahi. Ko e hā ʻene ʻuhinga ʻa ʻene lea tatau? Pea ko ʻene talaloto ʻo faifekau, kuo u maʻu au. Te u tali atu au kia moutolu. ʻE fai ai ʻema fakapapauʻi, toutou talanoa ke fakapapauʻi e palōmesi ʻa e ʻOtua, ʻe pau e foaki ʻo e moʻui taʻengata kiate kitautolu. ʻIo pē, ʻa Tāngulu ia, ʻosi pau hoku hala ʻaku. Ko e moʻui taʻengata kuo ʻosi foaki mai ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻAlo. Ko e Lami ia ʻo e ʻaho. Pea ʻilonga ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo, ʻoku ne maʻu e moʻui. Pea kapau ʻe ʻikai maʻu ʻe ha taha e ʻAlo, ʻe ʻikai maʻu e moʻui. Ko e ʻuhinga ia e kofu hinehina, ko e fakapunake ʻa e faihiva ʻo Fie Takalangi, ko ha loto kuo fufulu ʻaki he taʻataʻa ʻo e kiʻi Lami taʻemele, ʻa e kiʻi Lami taʻeʻila. Ko e loto ia ke hinehina. Pea ko e loto ia naʻa ne fai mateaki ʻaki ʻa e ngāue ʻa e siasi. Ako he motuʻa ni, pea mau ako ai mo kimautolu he siasi ʻo Fie Takalangi mo e vāhenga Pulelaʻā. Fai tōnunga he ʻoku ne ʻilo ʻene punou ʻe fai ʻa e ngāue ʻa e siasi, ʻoku ne ʻilo ko e Lami hono ʻEiki. Neongo ʻene tofanga ʻi he faingataʻa ʻo e sino, ʻi ai pē ʻaho ia ʻe hanga he kiʻi Lami ʻo holoholo hono loʻimata. ʻE mole ʻa e toʻe mo e tangi. Uē, ʻoku ne kau he taloni ʻo e hau ʻo hono ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻofa mai ia mo e fekau kuo ʻomi ʻe Sēkona maʻa kitaua. ʻOmi mo e fānau. For those of you who does not know how to speak in English, the reason why Sekona wants you to wear white, it's not just because you got a white T-shirt. You will take off that T-shirt sometimes tomorrow or a few weeks from here. The reason why, whiteness is a heart that has been cleansed by the blood of the Lamb, Jesus Christ. And that's a heart that's full of peace. And despite the difficulties you're going through at the moment, Sekona knew the King is waiting for him in heaven. And that was his message for you. Not just the white T-shirts you wear today, but you accept the cleansing of our heart by Sekona's King, Jesus Christ, so that we may continue doing good things and be useful like he was useful to us today and the future. ʻOfa lahi atu Sekona. ʻE ngāue tōnunga, pea ʻoku mau fakafetaʻi. Koloa kuo ke ʻomi kiate kimautolu, taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko ia pē te mau hinehina ai ʻo hangē ha sinou. ʻĒmeni. ua e folofola himi te tau toe hiva ai, ʻo kātaki ʻo meʻa pē ʻi lalo. 530 himi, 530. ʻOiauē ʻa e monūʻia ha taha ʻoku ʻilo ē, ko ʻene hia kotoa pē kuo fakamolemole. ʻOku ʻikai ke lata ia ke nofo ʻi māmani, kae tangi hono ʻatamai, ko langi hoku ʻapi. Neongo hono fuʻu mamaʻo ka ʻoku kite mai, ʻoku sioloto ki he fakataha ʻoku fai. Ko e ngaahi laumālie ʻoku kofu hinehina mo ʻai kalauni mo e teunga langilangiʻia. Fā e veesi. Ko Sīsū ena ʻoku lotoloto ʻenau tuʻu, fai fakahā pē ʻene tauhi ʻikai kei fufū. Pea vale honau loto ʻene malimali mai, ʻo nau haʻaki fuli pē ha ʻaleluia lahi. ʻA, ko e hā ha meʻa ʻi heni ke taʻofi au? ʻE hangē ʻoku kamo mai ʻa Sīsū ke te haʻu, mo e kau ʻāngelo na ʻoku nau taʻalo mai. ʻA, tuku hoʻomou puke au ke u ʻalu pē ki langi. ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. Talu mei muʻa ʻo lauikuonga ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ko ia ʻoku kei fakamatalaʻi ʻa hono hisitōlia. ʻOku kei tufotufa hono ngaahi tāpuaki. Pea ʻoku kei fakakoloaʻaki ʻa māmani, ʻa e langilangi pea mo e ngeia ʻo e ʻafio ʻa e ʻAfiona. Fakahinohino kuo fai ʻe he fatu Saame ni. ʻOku ʻikai ko ha fononga faingataʻa ʻoku fai taimi. Neongo ʻoku teʻeki hā e potu ʻoku fai ki ai, kae fakafetaʻi he kuo tala ʻe he ʻOtua kuo ne teuteu hotau fonua. Ko e fonua ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi Fakahā ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻapi manakoa ʻo e ʻAfiona. Neongo ʻa ʻene lelei ʻa e ngaahi potu ʻi he ʻunivēsi, ka ʻoku fungani pē ʻa eni, pea ko ia ʻa e kolomuʻa. Fai hono fakavīkiviki ʻo e ʻapi, hono kakai, hono teunga, aʻu mai ki hono tuʻi, pea ʻoku fakapapauʻi ʻi he ʻaho ni ʻe he kau tui ʻOtua, tā ko e lanu ʻo e ʻAfiona, ko e lanu ʻo e kolona, ko e lanu hinehina. Pea ʻikai te mau ofo ʻi hono toutou fakafehuʻia, ko e hā e kakai na? Pea ko hono tali ʻoku toe tali pē ia ʻe he Mafi. Ko e kakai naʻa nau fou mai he ngaahi hala faingataʻa. Kakai naʻe ʻikai te nau tuku ke tuēnoa ʻenau tui ki he ʻAfiona. Pea tā neʻineʻi toe tali pē ʻe he kau fehuʻia, ko e kakai kuo feʻunga pea mo e takai he māfimafi ʻo e ʻAfiona. Mau aʻusia e efiafi ni ʻEiki, hangē ʻoku fakaloloma ʻi he lau ʻa e tangata. Ka ko ʻemau nofo ke fakamanamanatu ʻa e hisitōlia ʻo e husepāniti, ʻo e tamai, ʻo e tokoua, ʻo e tuongaʻane ko eni, pea ʻoku kafo homau loto. Naʻe ʻi ai pē ʻa ʻene ngaahi lea, naʻe ʻi ai ʻa ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, naʻe fai pē ʻa e talatala kehe. Ka ko e uho ia ʻo ʻene moʻui, ko e moʻui faitotonu, ko e moʻui ʻosikiavelenga, pea ka ʻi ai ha fatongia kuo ne fai ʻo fakatatau ki he ngaahi talēniti naʻa ke foaki maʻana, ko e ʻosiʻosingamālie. Pea ʻikai te mau ofo ʻi he talanoa naʻe fai pea mo e faifekau ʻo e Potungāue. Toutou fai hono fakafehuʻi ʻoku ke siʻi fēfē, ʻe Sēkona? Ko e tali, ʻosi maau, ʻosi maau au. Toe pē kimoutolu. Tali ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahiʻi. Tali ʻoku ne hanga ʻo fakamālohiʻi ʻa ʻemau manatu ki heʻene kei moʻui. Pea ʻikai te mau ofo ʻi heʻemau tui ki he talanoa ʻa e fatu Saame ni. ʻAho kuo ke toe foki mai ai, ko e fakatuʻamelieʻanga ia ʻo e kau Kalisitiane. Ko hoʻo fakafoki mai ke fakafoki ʻa e tangata ko e efu, ko e meʻa vaivai ki he kelekele. Ka ke ui ki he moʻui ʻa siʻi Sēkona, hako ʻo ʻĀtama. Foki mai. Te mau tangi pē ʻi he mamahi, koeʻuhi he naʻa ke ʻomi ke mau maheni. Ke hoko mai ko homau tauhi. Ka ko e ngaahi kupukupuʻi sētesi kuo mau fanongo ki ai he efiafi ni, ʻoku ne ʻomi kiate kimautolu ʻa e loto houngaʻia, ʻa e loto lahi, ʻo hangē ko e tokoni kuo mau fanongo ki ai. Ko e leʻo ē ʻo e pekia kuo ne lea mai ʻaki. ʻOua, ʻoua te mou loto moʻua. ʻOua te mou tangi koeʻuhi ko au. Mou tangi pē koeʻuhi ko kimoutolu. ʻOku ou ʻilo ʻe au ʻoku moʻui ʻa hoku koeli. Pea te ne tuʻu mai he funga efu kimui. ʻE hili hoku kili hono ʻaonga pehē. Ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻEloha. ʻIo, te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai, ʻo ʻikai ʻo e kehe. Ko e fakalotolahi ia kuo ʻomi kiate kimautolu, ki he hoa kae ʻumaʻā e fahu, siʻi fānau kae ʻumaʻā e makapuna. Ko e efiafi ni kuo ne tau ʻa e tau lelei. Kuo lava e fakapuepue ia. Moʻoni pē ʻa e punake ʻoku ne kau he kau ikuna, ʻosi honau fatongia. Ko e ʻaho ni kuo ne fai ʻa e ikuna, pea ʻoku ne kei fai hotau fakalotolahi ia. Ko e kofu hinehina, ʻa e kofu te tau kofu ʻaki. Fakafetaʻi pē homau laumālie hoʻo ʻomi ha ʻaho pehē. ʻI ai pē ʻaho naʻa ke fai tuʻutuʻuni ke fanauʻi mai ai ʻa e foha ko eni, ʻa e ʻofaʻanga ko eni. Naʻa ne hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga kiate kimautolu ʻa e kau muiaki. Tangata naʻe siʻi hono sino tapu mo ia, ka naʻe lahi hono loto. Mo ʻene ngaahi meʻa naʻe okooko ke fai ʻaki ʻa e fononga. Heiʻilo pe ʻe toe maʻu ha tangata pehē ʻi he loto fale ʻo e fāmili. He naʻe hoko pē ko e faʻifaʻitakiʻanga ʻo e fāmili, ʻo e potungāue, kae ʻumaʻā e vāhenga pule laʻā. Pea ka fai ha ngāue, ʻoku ne hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga. Ka ne ka fai ha fatongia, ʻoku ne ʻomi ʻa e faʻahinga fakatātā ʻo e mateaki, koeʻuhi pē ko kimautolu. Ko e vai fakanonga ia kuo ʻomi ki he fāmili, ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Neongo ʻoku mau ʻi heni mo Ahiou Lakai, pehē ki he fale matāpule, setuata lahi ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e setuata ʻo e vāhenga ni, siʻi faifekau, kae ʻumaʻā e setuata ʻo e potungāue ni. ʻOku mau ʻi heni pē ke fakahoko atu homau ʻofa, ʻo hangē ko ia kuo toutou fakahoko ʻi he ngaahi fakaʻeiki kuo hoko. ʻE foki ʻa e sino, ʻe foki ki hono tupuʻanga ko e kelekele. Ka ko ʻemau fakaʻamu hono laumālie ke kau ʻi he fakafeʻao ʻo e kau ikuna. ʻA e kau ikuna naʻa nau tā e fili fua pē lava ʻenau ngaahi hia. Naʻa nau fō pē honau kofu ʻi he toto ʻo e Lami. Pea fakafetaʻi ʻoku mau fakamoʻoni he ʻaho ni, kuo maʻa ange he sino, tuha mo taau mo e nofo langi. Ka ko hai te ne lau honau monūʻia? Ko e kau ikuna ē kuo ʻosi honau fatongia. Tā e fili, lava e ngaahi hia. Toe pē ʻa e ʻAfiona ke fai ʻa e feʻao, ʻa ia te ne fai honau fakainu, Fakakofu kinautolu, tufotufa ʻenau fuʻu koloa. Pea taau pea mo e nofo ʻi ʻitāniti na. ʻEiki ē, ʻoku mau lotu atu kiate koe ʻa e ngaahi fatongia ʻo e pō ni, ʻa e feitaulalo hāʻele mai. Fakakakato ʻaki ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa ē naʻe holi ki ai ʻa e pēteliake. Tuku muʻa ke u tauhi ʻaki ʻa e ʻAfiona, pea te mau ongoʻi ʻoku ʻikai te mau masiva. Tuku muʻa ke mau tauhi ʻaki ʻa e ʻAfiona, pea heʻikai te mau toe hikihiki holo ʻi ha ngaahi nofoʻanga ʻe ʻosi mo ʻauha, ʻa ia ko e nofo ʻi taimi. Ko e ʻaho ni kuo ne fakapapauʻi mai, Faʻaila, ʻoku ʻikai ko hotau kolo eni. Ko ʻetau nofo, ko e nofo muli. Ko ʻetau tala ʻapi kuo fai ia ki he fonua. Ko e kolo maʻutuʻunga ka ko e kolo ʻi he ʻOtua. Pea fakafetaʻi he ko eni kuo ne talotoloto mai ʻaki ʻe fai ʻa e muʻomuʻa, taʻofi ʻa e ngaahi nofoʻanga ki siʻi Paula kae ʻumaʻā e toenga ʻo e makapuna mo e fānau. Pea ko ʻemau lotu ia ʻEiki, neongo ʻoku lau ʻi miliona e kakai ʻoku ʻi ai, ka ʻoku kei fanongonongoa he ʻoku lahi ʻa hēvani. Ngaohi kimautolu ʻEiki ke mau maʻa. Ngaohi kimautolu ʻEiki ke mau hinehina. Pea tuku ʻEiki ke mau ongoʻi he taimi hono kotoa kuo mau hoko pē ko e kaungā pilikimi, ko e kaungā fononga ki taimi mei ki he ʻitāniti ʻo e ʻAfiona. Mau lotu atu ʻEiki ē koeʻuhi ko hono fakahekeheka ʻo e feitaulalo ʻo e ʻAfiona, kau ʻi hoʻo faifekau. Ka hokosia e taimi, tuku ke mau ongoʻi ʻoku ne meʻa atu ki hono nofoʻanga. ʻA e nofoʻanga ko ē ʻoku ne talitali ai ki hoʻo hāʻele mai. Pea ko ʻemau fakaʻamu ia ʻi he pō ni, ʻa e feitaulalo ʻo e ʻAfiona. Tuku muʻa ke kau homau hingoa mo hono hingoa ʻi he papa ʻo e moʻui. Tuku muʻa ke mau talaloto atu, siʻi Sekona, mālō e fai fatongia. Mālō e fua kavenga. Ko e talaloto ʻoku toutou fai ʻi heʻetau ngaahi meʻa fakaʻeiki. Ko e ʻosi ʻa e ngāue mālōlōa, ko e hili ʻa e fua kolosi, te ke maʻu ʻa e kalauni. ʻO fai ʻEiki ho fofonga ʻofa ʻo tali e hū mo e kole ʻoku fai ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. folofola himi ke fakaʻosi ʻaki ʻetau fakafāmili ʻi he efiafi ni. Hono 581 e himi, 581, ke mou meʻa pē ʻi lalo. Tū, ʻoku lau ʻa e lelei ʻo langi, hono fuʻu mahu mo hono masani. Ka ko e mata ʻo hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki taʻe hano pulonga. Ka sio pau, lata ai au, ka ʻoku ka sioʻa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Tū, ʻoku lau ki he nofo ko ia taʻe ha mamahi, mo taʻe ha pekia. Ka ko e mata ʻo hono koloa ʻa e hā ʻa e ʻEiki he taimi kotoa. Tū, ko e tānekinanga pē ia, siʻi ngaahi kupu māvae he pekia. ʻA, te te lata ke sio ki ai, ka ko e ʻEiki pē te ne fungani. Tū, ko e ngaahi lelei ʻo e langi ʻoku tuʻu maʻu ʻo ʻikai ngatuvai. Pea ka ʻosi ha ngaahi kuonga, te u toki toʻoa pē ʻi hono fofonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka ʻoku ka sioʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. kinautolu pea mo e fānau. Ke tāpuakiʻi mai kimoutolu ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate kimoutolu mo ʻene ngaahi ʻaloʻofa. Ke hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate kimoutolu mo ne ʻatu ʻa e melino. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo lotoʻā mo ʻofa ʻiate kimautolu kotoa, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Naʻe hamo ʻa Sīsū ʻa e lotu lelei, pea ʻoku kakato tonu ki he Laumālie. Sihova, ʻafio mai ki he lotu ʻoku fai, he ko māmani ʻoku lahi hono faingataʻa, ʻoku mau falala atu kia Sihova Satai, ko koe ʻoku feʻunga mo homau ngaahi vaivai. Ko e toki lotu ʻoku ʻaonga lahi ki he kakai angahia ke nau moʻui ai. Sihova, ʻafio mai ki he lotu ʻoku fai, he ko māmani ʻoku lahi hono faingataʻa, ʻoku mau falala atu kia Sihova Satai, ko koe ʻoku feʻunga mo homau ngaahi vaivai. Lotu kia Sīsū pea ʻamanaki ki he fakamolemole pea mo e liliu. Sihova, ʻafio mai ki he lotu ʻoku fai, he ko māmani ʻoku lahi hono faingataʻa, ʻoku mau falala atu kia Sihova Satai, ko koe ʻoku feʻunga mo homau ngaahi vaivai. I don't understand it all, the heavy burden, the raging battle, the endless fight. I don't see a way. In every storm, there is manna for the struggling in the wilderness, who allow themselves to rest inside his arms. Yet I rise beyond the tempest to a place where angry billows cease. Through it all, I stand in freedom, surrendered to the everlasting peace. Ever distant, always near, ever present, God is here. Yet I rise beyond the tempest to a place where angry billows cease. Through it all, I stand in freedom, surrendered to the everlasting peace. Through it all, I stand in freedom, freedom. Surrender to the everlasting peace. I've wandered far away from God. Now I'm coming home. The paths of sin too long I've trod. Lord, I'm coming home. Coming home, coming home, never more to roam. Open wide thine arms of love. Lord, I'm coming home. I've wasted many precious years. Now I'm coming home. I now repent with bitter tears. Lord, I'm coming home. Coming home, coming home, never more to roam. Open wide thine arms of love. Lord, I'm coming home. My soul is sick, my heart is sore. Now I'm coming home. My strength renew, my hope restore. Lord, I'm coming home. Fakamālō atu eni kiate kimoutolu, kuo lava lelei mai ʻo tau fai hono toe fakamāngai mo e tokoua ko eni. Fakamālō eni ki he houʻeiki, pehē ki he faifekau ʻoʻona ʻi he Potungāue, pehē ki he faifekau ʻoʻona mei Pule Laʻā, ʻi he lava lelei e failotu ko ia maʻatautolu ʻi he efiafi ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu, faifekau, ko e palepale ʻoku teuteu mai ʻe he taʻokete, pea mo e tehina siʻi, pehē ki he fānau paea mo e uitou. Ka hili e fakahā ko eni, mou meʻa atu ʻo maʻu ha meʻatokoni, ʻi he palepale hamu ko eni ʻoku teuteu ʻe he fāmili Lātū, kiate kimoutolu mou lava mai, fakamolemole atu, ʻatā pē, ia ʻo toki hoko atu, mālō. Kole atu ki he Kolisi Tupu, Kolisi ko Tupou, mou hoko atu ai pē kimoutolu ʻi he failotu. Faifekau ʻo e Kolisi Tupu, Kolisi ko Tupou. Kole atu pē ke u fakatulou atu. Talamalu e fonua pea mo e lotu. Ka tuku muʻa ke fakamalumalu atu ʻi he ʻaho fakakoloa ni. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ni. Fakatapu atu heni ʻa e ʻUluaki mo Houʻeiki. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa e fāmili ni. ʻOku fakatapu atu ki he fahu. ʻOku ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi ki he pekia ʻoku ne ʻeʻepa ʻi hono fale tōlia. Kae tuku muʻa ke fakahoko atu hoku fononga. Fakamolemole pē, ʻulumotuʻa. Tuku pē muʻa ke u lele mai he ʻaho ni ke ʻomi ha ngofua. Ke tala e langi ʻa hono lanu, mo hono lanu taumamaʻo. Pea mei he Palesiteni ʻo e Kolisi ko Tupou, Tangataʻeiki Faifekau, ʻumaʻā e kau faifekau, ʻumaʻā e fānau kolisi tutuku ʻa e ʻapi naʻe ohi ai kitaua. Ka moʻoni pē e taʻanga ʻo e ʻapiako, siate ʻo e folau ni, kāpasa he feʻofoʻofani, lalanga ai hota maheni, ʻaho ni, pōpōʻuli ʻa e loto fale ni ʻa e Kolisi Tutuku. Fakamolemole pē, ʻulumotuʻa, ka ke ʻomi hoku faingamālie ke fai haʻatau fāmili. Leveleva e malanga ʻoku tau atu. Ko e ʻuluaki folofola himi ʻe fai ʻaki ʻa e failotu ʻa e Houʻeiki Kolisi Tutuku, ko e 400 mālie ʻo e himi. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa, ʻoku ne kofu ʻaki ia haʻa ʻo poʻuli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. Tolu e konga vakai he ngaahi laumālie ʻo e kau maʻata. Ko Futu ʻenau tali ʻi lalo ʻōlita. ʻEi, ʻe Sauni, naʻe ʻafē ʻa honau totoni, kae tuku pē taʻefakamaau ʻa honau fakapoongi. tau fai ʻa e lotu ʻatautolu. ʻE ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē kae fakatuimuʻa ko e matamata houhoue ko ʻene ʻai pulonga, ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. Deus Puer toe veesi 5, tau toki hiva he veesi fakaʻosi. Ka maluʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻutāmaki. Kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. Hakovinaʻi ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mokona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Veesi fakaʻosi, ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa mui. Folofola te tau fanongo ki ai, houa ni, toʻo ia mei he tohi Hiva ʻo e Hiva, 2 e vahe, lau ia mei hono 8 e veesi, ʻo tuku ki hono 15. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Siʻi, ko hoku ʻofaʻanga, ko ena ia ʻoku haʻu. ʻOku ne puna he ngaahi moʻunga, ʻoku ne hopo he ngaahi māʻolunga. Siʻene hangē ha kāseli ʻa hoku ʻofaʻanga, pe ko e tama ʻa ha hainiti. Vakai, ko ena ia ʻoku tuʻu mei he tuʻalulu, ʻene fakasio he ngaahi avaava, ʻene ʻasi he ngaahi tupa vangavanga. Lea hake ʻa hoku ʻofaʻanga, tuʻu ʻalā, hoku ʻofaʻanga, siʻeku mānaʻia, pea ʻalā ke ke haʻu muʻa. He vakai, ko e uinitā kuo ʻosi, ko e ʻuha kuo ngalo atu, kuo mamaʻo. ʻOku fisi ʻa e ʻakau ʻo e fonua, kuo kamata ʻa e hiva ʻa e manupuna, pea ʻoku ongoongaʻa ʻa e leʻo ʻo e kulukulu ʻi hota fonua. ʻOku ʻileʻila mai ʻa e fua ʻo e fiki, pea ʻoku lūpū ʻa e vaine siʻenau ʻalaha mai ē. Tuʻu ʻalā hoku ʻofaʻanga, siʻeku mānaʻia, pea haʻu ange ʻi ne. Siʻeku Lupeni nofo ʻavaʻi makatuʻu, siʻi toi mei he taukakapā. Hā mai muʻa siʻo mata na, ongo mai siʻo leʻo na, he ko ho leʻo ʻoku mālie, pea ko ho mata ʻoku hoihoifua. Puke mai ʻa e fanga fōkisi, ʻa e fanga fōkisi iiki, mo e maumau vaine ʻi he toutuʻu, he ko ʻetau vaine ʻoku lūpū. ʻĒmeni. Folofola himi te tau toe hiva ai. ʻOku hā ia ʻi he 418 ʻo e himi. 418 ʻo e himi, ke tau hiva. ʻOku lau ha fonua mamaʻo, ʻo fufū ʻia Sīsū ʻi ai. ʻA e kakai kuo mohe ʻi lalo, ʻi he tui falala he Lami. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo fufū ʻia Sīsū ʻi ai. ʻOku lau ki ha taimi mamaʻo, ʻe hāʻele ʻa Sīsū mei langi, ne saliote ʻaki he ʻao, ʻo ne ʻomi ʻa hono kakai. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo hāʻele mo Sīsū mei langi. ʻOku lau ki ha hola mamaʻo, ko e fai ʻe māmani mo langi, ko e ʻikai faʻa tuʻu ʻi he ʻao, he taloni tetea mo e Lami. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo taʻemanavahē ki he Lami. veesi fakaʻosi. Ko e lau ki ha kolo mamaʻo, ko e kovi ʻe ʻikai ke aʻu. Faʻao ai ʻa e lelei ʻo kakato, ko e meʻa ʻa e kakai ʻo e hau. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻoku ou kaihau he lelei ʻo e Lami. Mou punou ke tau lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻoku ke ʻOtua he matapā ki Taimani, ʻa ē ʻoku fetaulaki ai ʻa e tokotaha toloa kotoa pē. Pea tautau ai ʻa e loto pea mo e ʻamanaki, ko e hū ki loto ʻoku tatau ai e meʻa kotoa pē mo e kakai kotoa pē. Ko koe ʻOtua ʻoku nau soli ʻa e talitali lelei e fononga e hala kāsia, ke mahino ʻa e fakataha e tokotaha toloa ʻoku moʻunga ki he loto. Ko koe ia e ʻOtua ʻo e malaʻe ʻo e tapu kolosi ha taha noaʻia ai. ʻIlonga ha taha ʻoku māmāloa he mateaki līʻoa mo e matematika, ko e toki kolosi ia. Ko koe ia e ʻOtua ʻo e Kolisi ko Tupou, ʻoku paotoloaki ai ʻa e loto, ʻatamai, sino, laumālie. Ko koe ia e ʻOtua ʻo e moʻunga ki he loto, ʻoku taau pē ia e Kolisi ko Tupou ke mahino ko e loto ia, ko e loto ia e ʻAfiona. Ko koe ia e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ʻo e ʻAlifa pea mo e ʻOmeka. Pea ʻoku fakatahataha e toloa ke mahino ʻoku kamata pē mei ai pea fakaʻosi ki ai. He ko au, ko au ai pē ko koe ia. Pea mahino ki he tokotaha kolisi tutuku, ʻa ē kuo ʻosi mo situʻa toloa, te ke ʻaonga koe he feituʻu kotoa pē. Pea ʻoku fiefia ai homau loto ke mau fakatahataha mai ai ki he tamaioʻeiki naʻe mateaki he kolisi. Pea ko e Tuʻi koe ʻe ʻOtua, ʻoku ke ʻafeitaulalo kiate kimautolu. Tamaioʻeiki ko eni ʻOtua ʻoku tala naʻa ne maʻu e ifi lelei taha he taimi naʻe ifi ai e tamaioʻeiki ko eni. ʻEiki, ʻaho ni ʻoku fakatahataha ʻa e ifi e kolisi tutuku ʻa Nuʻusila pea mo e ifi e vahefonua Saʻuta ʻAositelēlia, siʻi kau ifo e ifi e Hihifo Fua. Nau fakatahataha ke fakamahino ki he tamaioʻeiki ni naʻe ʻi ai e taimi naʻe ʻaonga ai hoʻo maʻu ʻa e ifi lelei taha pea ko e fakaʻapaʻapa. ʻOku ʻi heni pea mo e faifekau kolisi tutuku mei he vāhenga Kuinisilani, ke fakamahino ʻa e fakatahataha ʻa e Kolisi Tutuku, ke mau salute atu ki he ngāue maʻongoʻonga naʻa ke fakahoko. Pea ʻikai ngata ai hoʻo maʻongoʻonga he kolisi, kae toe ope ange hoʻo maʻongoʻonga, hoʻo hoko ko e Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻOku fiefia ai ʻa e Palesiteni, kae ʻumaʻā e kōmiti, mo e kolisi lolotonga, mo e Kolisi Tutuku, ke mau kau fakataha he fakamālō ki he ʻAfiona ko e tamaioʻeiki ko eni. ʻE nau ʻiloʻilo pau ʻa e maamangia, ʻa e matakiloa ʻa e ʻAfiona e tamaioʻeiki ni. Hulu ai e maama e kau faifekau ki he moʻunga. Hulu ai e maama e kau Kolisi Tutuku ki he maama. Ka hulu ai e maama e kolisi lolotonga ki he maama ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku fakafetaʻi ai ʻemau moʻui, heʻemau ō mai ʻo kau fakataha mo kautaha mo e tamaioʻeiki ni, he ʻilo ʻa e kolisi naʻe fai ai homau namoaʻi. Lēsoni kuo mau fanongo ki ai ko e taha pē ngaahi lēsoni ia ʻoku fononga ai e siasi. Ko ha lēsoni, ko ha tokoni ki he nofo ʻa e husepāniti mo e uaifi. Ko e tokoni ʻa e lēsoni ke toe fakamāʻopoʻopo ange e nofo ʻa e fāmili. Ke mahino ʻoku uho taha e ʻofa. Ke mahino ko e tokotaha Kolisi ko Tupou ʻoku ʻofa ki hono mali ʻaki e kotoa. Pea ko e akonaki mālie ia ʻa e tamaioʻeiki ni. Siʻene ʻofa ia fāʻila. Neongo ʻene pehē, kae fakafetaʻi, ko e ʻofa ia ʻoku talanoa ki ai e hiva ʻo e hiva. He ʻoku talanoa ʻa e hiva ʻo e hiva, ko e lea ʻa e fefine ki he tangata, ʻoiauē ko koe ʻoku ke puna ko he moʻunga, pea ke hopo he māʻolunga. Pea ko e tama ko e haʻinite. Kae tali mai he tangata, pea ko e uho pē ia e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Fāʻila siʻeku manaʻia, ko e winter ia, winter kuo ʻosi. Ko e ʻuha ia kuo mamaʻo atu. ʻOku ke fusi mai e ngaahi ʻuluʻakau, ʻa e tuku ke hivehiva pē manupuna. Tatau ai pē lau ʻa e lēsoni e lea ʻa e fefine, ʻoua ʻe ueʻi pe fafangu ʻa e ʻofa. Fakafetaʻi e tokonaki meʻa lelei ʻa e ʻAfiona ʻoku ke tuku mai he tamaioʻeiki ni ke ne akonakiʻi kimautolu ki he fōtunga mo e founga ʻo e tauhi e hoa pea mo e fāmili. Ope atu ki he siasi kae ʻumaʻā e kāinga. Mau talatalanoa manatu melie ki he tamaioʻeiki ni, mahino heʻene lahi, naʻe kau ia he kau iiki kolisi. Naʻe kau ia he kau siʻisiʻi he anga e tuʻu ko ē ʻa e māʻolunga. ʻA ko ʻemau fanongo, naʻe mahino atu ʻa e ngāue mo e ako ʻa e tamaioʻeiki ko Sēkona. ʻE ope mai ia neongo ʻoku tolai ʻiate kimautolu naʻe ʻikai ke mau ako fakataha mo ia, ka heʻemau sio ki heʻene touanga he siasi, touanga he fāmili, mo hono akonaki kimautolu kau faiako. Ko e tamani ia naʻe fanāfotu pē e Kolisi ko Tupou. Kuo ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ke fai ki he tamaioʻeiki ko eni. ʻEiki, tuku pē ke mau lea fakataha heʻemau taʻemahino, pea mo e himi naʻa mau saame ai. Vai. Ka e ʻuhinga ʻoku ke ui ai e kakai māʻolunga mo mahuʻinga ni, ka ke tukuange kimautolu ke ke ʻai mau value ʻe taha. ʻE fakafetaʻi ʻoku taha pē he punake ʻoku mau saame ai, ʻe ʻoua te mou fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻOua ʻe fai mamata pē Kolisi ko Tupou. ʻE fai ngāue ʻaki e tui. Ko e matamata houhou ē ia ʻai pulonga pē. Malimali pē ʻa siʻo fofonga. ʻE Tokanga. Tokanga. Tokanga ʻe ka maluʻaki mai ʻa ʻoe ʻikai pē tau tuʻotamaki. ʻE tō ko e koto tāpuaki. ʻIa ue ha kovi naʻa ʻi ai e talamuka pea mahi e lau ia mo kona. ʻEne fisi. ʻE mahino ia ki he kolisi tutuku toloa. Fakaʻofoʻofa. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko ʻetau ngaohi eni ʻoku tuai pē ngāue ia. Ko e ke fuʻu lelei. Hā fakakoa pē ka koeʻuhi pē ke tau tui pīkitai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mau fakakaungātāmaki he siasi ʻo Fietakalagi. Ki he taʻu ʻe taha naʻa mau fononga ʻe ʻOtua ʻoku mau fiefia. ʻE tokoni lahi ʻa e tamaioʻeiki ni mo tōkaki kimautolu ngāue he siasi. Ke mau tuʻu makatuʻu he mafimafi ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoua te mau fakahelaʻi e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻOua te mau fakahelaʻi e kakai ʻa e ʻAfiona. ʻOua te mau siolalo ki he kakai ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoua ʻe fai tāmuhamu e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻE fai ʻaki pē ʻa e ʻosinga. ʻEiki, kuo lava e ʻosinga e tamaioʻeiki ni. Ui ʻa e ʻAfiona, pea neongo ʻoku faingataʻa ke tali, ka te mau kei fakafetaʻi pē kiate koe. ʻE ko e matamata houhou ē pē, ʻa e pulonga pē ʻa e ʻAfiona. ʻA e fakafetaʻi. Te mau muimui atu pē kiate koe. ʻE ʻOtua, ko e mau ʻapi maʻu ko ia ʻa e tamaioʻeiki ni ia. Pea neongo e mamaʻo e fonua, ka ko e mau ui ia, ke mau ʻi ai. Ke mau ʻi ai. ʻA e tuku ke hoko, ʻa e siʻi ʻaʻahi mai fai he lanu pulu. ʻA e lanu ʻoku mau mateaki mo tala ʻene loloto, pea tala ʻene ʻatā, pea tala ʻi he punake laulōtaha e Kolisi ko Tupou, siʻi faifekau pule kuo mālōlō, ko e lanu pulu, ko e fietaka ia ʻi langi. ʻE ko e lahi ange ʻete feinga ki langi ki he lanu pulu, ko e mahino ia ʻa e ʻOtua, ʻa e mafimafi ʻa e ʻAfiona. ʻOku pehē mau fiefia pea mo e mau foaki atu siʻi faifekau eni siʻi Lisiate kae ʻumaʻā hoʻo siasi, siʻi houʻeiki ē, ʻa e pule laʻā pea mo e vahefonua, kae ʻumaʻā e fahu ē, Moʻunga ki he Loto ē kae ʻumaʻā e Kolisi ko Tupou, kae ʻumaʻā e faifekau pea mei Kuinisilani siʻi Viliami Mila, kae ʻumaʻā e palesiteni ʻo e kautaha Kolisi Tutuku ʻa ʻAositelēlia, mo kimautolu kotoa pē kuo lounuku ni. Fakamolemole, neongo ʻemau taʻemahino, ka ke maʻu pē kimautolu mo ʻemau ngataʻanga. Maʻu pē kimautolu pea mo koe. ʻE ʻoku talanoa ʻa e hiva ʻo e hiva ʻe vahe 5. ʻIa, ko hoku ʻofaʻanga koe, pea ko koe ʻa hoku ʻofaʻanga. Pea ko e fekauʻaki ia he tohi ʻa e hiva ʻo e hiva, ke mahino pē kia Faila, ʻoku ʻikai tuenoa ia, ko e Kolisi Tutuku eni ʻoku ʻi heni. Ke mahino kia Paula, pea mo e hoa, pea mo e fānau, ʻoku ʻikai ke nau tuenoa, ko e Kolisi Tutuku eni ʻoku nau ʻi heni. Ke mahino ki he siasi ʻo Fietakalagi, ʻoku ʻikai ke nau tuenoa, ko e Kolisi Tutuku eni ʻoku nau ʻi heni. Ke mahino ki he vāhenga pule laʻā, ʻoku ʻikai ke nau tuenoa, ko e Kolisi Tutuku eni ʻoku nau ʻi heni. Ke mahino ki he vahefonua ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi ʻAositelēlia, ʻoku ʻikai ke nau tuenoa, ko e Kolisi Tutuku eni ʻoku nau ʻi heni. Ke mahino ki he maheni, pea mo e kāinga, pea mo e kakai kotoa pē, ʻoku ʻikai te tau tuenoa, ko e Kolisi Tutuku eni ʻoku ʻi heni. He ko hotau uho ʻa Sīsū naʻe toetuʻu mei he pekia. Maʻu atu ʻa e mau lotu ni mo e mau fakafetaʻi. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. himi fakaʻosi. ʻA e fakamāvaetuku ʻa e Kolisi Tutuku mo honau ʻofaʻanga ko eni, ko e 566 e himi. 566 ʻo e himi. Sīsū fotu ʻi he tokomano, masani hake he meʻa fuli pē. ʻOku ou tumu hoʻo afeʻi taulalo, siʻi ʻofaʻanga hoku laumālie. Fēfē hoʻo fie ʻuma kiate au, ʻa au naʻe tupu fakalielia. Hoala hoku mata pea lau, siʻeku lupe ʻeku manaʻia. Ko hai ʻe lau ʻa e ʻofa fungani, ʻa e misiteli taumamaʻo atu? Ko e poloʻi au ʻo ʻAtonai, ʻoʻoku ia, pea ʻoʻona au. ʻE Sīsū, toʻo ʻa e loto ni ʻoʻoku. Silaʻi ke ʻoua ʻe hū ai ha meʻa kehe. Ke u mate mo moʻui pē moʻou, ʻo u nofo ai pē siʻo taʻemele. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai ʻoku ʻi hēvani, feohi tuʻumaʻu hono Laumālie Māʻoniʻoni, mo e Kolisi Tutuku, mo honau ʻofaʻanga ko eni, mo e fāmili hono kotoa, ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō atu heni ki he faifekau, pea ki he houʻeiki, ʻo pehē kiate kimoutolu kātoa, ngaahi tamai mo heni, Kolisi Tutuku, kau ifi, ʻoku ou fakahā atu pē ʻi he hingoa ʻo e motuʻa ni. Ko kimoutolu ako Pane Lātū naʻe Kolisi ko Tupou, ka ʻoku ou lele mai mei Texas ko e mate ko eni hoku tehina. ʻOku ʻi ai mau kau ifi ai ʻe toko 10 tupu mahalo ko e toko 12. Pea ʻoku ou kole ange kinautolu. Ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku ou mālōlō pea manatuʻi ke mou mai ifi ai ko e kolisi muʻa au. Pea anga mai kiʻi fakahua ki heʻetau kolisi, ko e kiʻi meʻa ʻe ngala ʻe mautolu. Ko e kiʻi ʻofa fai mai ki he kolisi, ko e maʻu sūvaʻinga. Mo ʻenau teunga ʻakapulu ʻa e Falani, ko mau kiʻi meʻa mai he kau tama ko eni meʻa, ka ʻoku nau ui pē au, ko e kolisi muʻa pē. Ka ʻoku ou fakamālō atu, ʻi hoʻomou lava mai ʻo fanongo kiate kimautolu, pehē ki he hoa ʻo e pekia, pehē mo e fānau, ka ko eni ʻoku kole mai mei he tafu, ke mou kātaki atu Kolisi Tutuku, ʻoku tali mai, ke maʻu ha kiʻi meʻatokoni, mālō hoʻomou fakalavalava mai fatongia, tuku hoʻomou fatongia he ngaahi ʻapi, ka mou lava mai ʻi he touʻa ko eni, ko ia mālō, ʻofa atu. ʻI fakatulou atu pē muʻa kae fai atu muʻa e kiʻi manatu melie ko eni. Ui ko e taʻokete ko eni kuo ne toka, kuo ne ikuna e fai fatongia, ka kuo ne tatalo mai kiate kitautolu, ka kuo ne teu atu ke ne fononga atu ki he mālōlōʻanga. ʻOku ou tangutangutu pē au ka ʻoku ou mahuʻingaʻia, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Kimui ia ka ʻoku ou loto pē ke u fakahaaʻi atu ʻa hoku hingoa, ke meaʻi pē ʻe he kakai kotoa pē ʻoku tau ʻi fale ni. Ko hoku hingoa ko Kōtoni Teukitoloa Kava. Kuo hiki au ʻe he motuʻa ko Lōteni Kava, ma Melenaite Tupou Kavapalu mei Kolomotuʻa. Pea ko ʻeku ʻi heni, ko ʻeku lele mai pea mo e kau ifi ʻa e Maamaloa mei Nuʻusila, ki he feʻauhi sivi ifi ʻa e ʻAositelēlia ni kotoa pē naʻe fai ʻi he ʻaho Falaite pea mo e Sāpate, feʻunga ia mo e Uike Tapu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau fotu heni pea mo e fānau tutuku ko eni, kae ʻumaʻā e ifi ʻoku ʻi ai mo e fānau mei he ngaahi kolisi kehekehe, ʻoku nau pole ke nau tokoni mai ʻi he ifi ʻa e Maamaloa ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau fotu mai, pea ko ʻemau talēkita eni ʻemau fai ifi, ko e tokotaha ko eni ko Kalino Pongi, kātaki Kalino meʻa ki ʻolunga. Ko e talēkita ia, pea ko e tokoni ko Sālesi Faui, kātaki Sālesi ʻo meʻa hake. Pea ʻoku ʻi ai mo e kau tokoni mai ki he folau ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke mau kakato heni, naʻe ʻosi pē siʻi ifi kamata ke foki atu ʻa e fānau koeʻuhi ko ʻenau ngāue pea mo e ako. Ka ko kimautolu eni ʻoku mau ʻi heni, pea ʻoku mau tui ʻoku mau veʻe tonu ʻi he ʻaho ni koeʻuhi ko e putu ʻa e taha ʻo e faʻē ʻa e kau kolisi tutuku naʻe tue ai ʻa Teufaiva mo e Kolisi ko Tupou, Lapulou. Pea naʻa mau ʻi ai ʻanenai ʻo fakahekeheka e folau ʻa Lapulou. Pea ʻoku mau toe ʻi heni pē ke poupou, koeʻuhi ko e tokotaha ko eni. Ne u hū ki he Kolisi ko Tupou he taʻu 1976. Ko ʻeku hū atu ko e tokotaha eni naʻe solo koaneti ko eni ʻi he Kolisi ko Tupou. Pea ko e tokotaha eni naʻa ne maʻu ʻi he tānaki tuʻunga ko ē ʻo e taʻu ko ia. Naʻe māhanga ai pea mo e tokotaha mei ʻEua, ʻa ia ko Sēkona Lātū, pea mo Folauhola Taukafa. ʻO talu pē ʻeku mamata ko ia ʻa Sēkona heʻene hū mai ʻi he Taimani, ʻi he ʻaho ko ia ko ʻeku toki mamata pē eni kia Sēkona, kuo ne lavaʻi ʻene tau lelei. Pea ʻoku ou tui naʻe ʻi ai e ngaahi fasi ʻiloa naʻe hoko ʻi he taimi ko eni, moutolu ko ē naʻa mou ʻilo ko e ʻaho eni ʻo e fakatētē. Ko e hiva ia naʻe faʻu ʻe Kamitoni koeʻuhi ko e Fale Alea ngoue. Kau ai mo e hiva ko eni ʻo e Konisitūtone Tauʻatāina. Naʻe kau ia he ngaahi fasi naʻe tokotaha ko eni naʻe solo ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, pea ʻoku fakafiefia. ʻOku fiefia, talu ʻene māvae mei heʻene hū mei he Kolisi ko Tupou ʻi he 1976, ko ʻema toki fehaʻaki. Fakaʻata au e tā ko ē ʻikai ke u maʻu ai e fōtunga. Toki fakaʻata e tā ko eni maʻu e fōtunga. ʻA e tā mai ki Angalelei. Naʻe hangē ia ko ʻemau kiʻi solo ko eni ʻi he taimi ko ē, kātaki ange Taniela ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Ko e kiʻi talavou ko eni ko e solo eni ʻa Maamaloa. Pea naʻe hangē pē ʻa Sēkona ko e kiʻi sino e tama ko eni ʻi he taimi ko ia. Kiʻi tama siʻisiʻi, ka ko ʻene meʻalea naʻe fungani, pea naʻe hoko ʻa ʻene meʻalea, ʻene fakalea meʻalea. ʻOku ou kei manatu pē ki heʻemau hiva ko eni ʻi heʻemau malanga ʻi Toloa ʻi he malanga fakamafola ʻa e ʻuluaki malanga ko ē taʻu. Ko e talaloto ʻa e kau kolisi tutuku ʻi he ʻaho ko ia naʻe hangē ha ʻōkani ʻa e leʻo ʻo e meʻa ifi. Pea ko eni, kau tangata ai. ʻOku ou fiefia pē au ke u tuʻu ʻo fakamālō atu Sēkona ʻi he talēniti naʻe foaki ʻe he ʻOtua kiate koe. Ka naʻa ke fakahā ki ia ʻa e loto moʻoni, pea mo e moʻui kotoa. ʻOku tau tui naʻe langilangiʻia ʻa e ʻOtua ʻi he fai fatongia ʻa e tamaioʻeiki ko eni heʻene meʻa ifi. Ne māfana e hako tutuku. Ne māfana e Uēsiliana kotoa pē ʻi he ngaahi feʻauhi sivi ifi. Koeʻuhi ko e hā? Ko e leʻo ʻo e meʻa ifi ʻa Sēkona. ʻOku mau ʻi heni pea mo e ifi ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻa e ako tutuku. ʻOku ou tui ko e meʻa mei he ʻOtua ke mau fou mai. Neongo ko e ui kimautolu ke mau ō mai ʻo fakafofongaʻi e fatongia, ka naʻe ui kimautolu ko e ʻuhinga ko e hā? Ke mau ʻi heni ke fakalāngilangiʻi koe, mo fakamālō atu ʻi he ngāue lahi, mo e ngāue mateaki, ʻi he tā e ngaahi haʻape ʻo Saione, fakatokolahi e kaungā fononga, ʻa ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOfa atu ki he uitou mo e fānau. Tauange pē ke hoko mai ʻa e ʻOtua ʻo tāpuakiʻi kimoutolu, hokohoko atu ʻa e ngāue lelei. ʻE fakahaaʻi ʻa e langilangi, pe ko e hā pē meʻa te ke ngāue ai. ʻE te ke tafi veve, te ke tali angi, tali koau pē, tali fiemālie, ʻi he langilangi ʻa e ʻOtua. Fakamālō atu ki he kau ifi Hihifo Fua, ke tau kau fakataha ʻi he pō ni ke fakalangilangiʻi e tamaioʻeiki ko eni. Ko e kiʻi fānau ko eni mau lele mai, ko ʻemau kaveinga ia. Ke tala e meʻa ifi ʻi he lea, pea mo e laumālie kotoa pē ʻoku mau fai ʻaki ke hā ai e langilangi ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi ongo ʻoku tau fiefia ai, ko e kiʻi konga siʻi pē. Ko e konga lahi ia ʻe toki mamata ʻi he ʻaho ʻe hoko mai ai hotau Fakamoʻui. Tau toki sio he meʻa ko e ifi mālie mo e hiva mālie hono fai ʻe he kau māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu e siasi, fakamolemole naʻa ku ʻohonoa e lea ʻo e houa ko eni ka ko e māfana pē. Ko au ʻoku fakafalala mai he palesiteni, neongo ʻikai ke ʻi heni, mo ʻemau sōsaieti mei Nuʻusila ke mau lele mai, ke u lele mai mo e fānau ke fakahoko ʻa e fatongia ko eni. Mau ʻofa atu ki he ngāue ʻoku mou fai heni. Ka tauange pē ke hoko ʻetau fakanima maka ʻi ha potu pē, pe ko e hā pē palaʻi mai ʻoku te ala ai, ke hā ai pē langilangi ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mau pē ki he fānau ke nau fai mai pē haʻatau fasi, tau fakaongoongo ai pē ko e hā e angi ʻe fai mai, ʻo tau angi ai pē ia. ʻOfa atu, mālō. Pea Ko e ke tahi e kamata fiefia. Haʻu mai ʻo tatau ʻi he taʻu ni. ʻOku totonu ke tahi e kamata fiefia. Ko ia ko e ikuna. Fakafetaʻi. Hallelujah. Because he done something. Matapā. Fakatulou atu. Tulou atu Sekona. Pea foki ʻi he ʻUluaki Fahu. Ka pē muʻa ke fakahoko atu e fatongia mo e fonongaʻanga e pō. Fakamālō atu ki he ongo kalapu ʻOfaʻanga ʻo e Pekia ʻi he hiva kuo fai, fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Fakamolemole pē ko e taimi naʻa tau fakaʻamu ki ai ko e 12. Pea ʻoku ʻi ai e fiemaʻu e fāmili ke ʻi ai mo honau kiʻi taimi, tautefito ki he houa ʻe 11 ki he 12, ʻe fai ai honau kiʻi fatongia mo e pekia. Pea ko e kole pē ia, ko ʻene, ko koe ʻoku teʻeki ke lava maʻu meʻatokoni, meʻa atu ki tuʻa, kae ʻatā e fāmili mo honau ngaahi fatongia, ka nau lava mai. Pea ko e kole pē ki he fakamolemole pē ongo kalapu, ko ʻene 11 pē pea tau fakafaingamālie, kae fakakakato ʻa e fatongia ʻo e fāmili, ko e ʻuhinga ko e pō, pea tau teu ki ʻapongipongi. Ko e fakahoko atu pē ʻa e fatongia e pō, ka hono fakakātoa, mālō ʻaupito. Taulanga. Mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou atu tamasiʻi Sekona. Fakatulou atu ki he faʻu, ki he houʻeiki, haʻa matāpule. Pea mo kitautolu kotoa ʻoku tau lotu he fale ni. ʻOatu e fakamālō lahi ki he fāmili he fakahounga. Fakakau atu ʻa e fānau faikava naʻe moʻui he ʻapi e ongo meʻa ko eni, mālōlō ia ko eni. ʻApi eni ʻa e ongo mātuʻa ko eni, naʻe popongo hake ai e kalapu ko eni he feituʻu ni. Ka ko e ʻaho ni, ko hono tokolahi eni ka ʻoku ʻikai ke nau ʻosi mai. Ko e fānau naʻa nau nofo pē mei fale kalapu. Ko e feʻao pē mei ai mei he ongo fale kalapu lo. Ka ʻoku mau lava mai pē ʻo fakakakato homau fatongia kia Sekona pea mo Faʻaʻila. Siʻi Sekona ʻoku mau tatau atu. ʻIkai ke mau lava tāpuni homau moʻua. Tuku pē ki he ʻEiki ke ne toki fakakakato. Kae teu hoʻo folau. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko homau leʻo pē eni naʻe kamata mei ho ʻapi, ka ko eni mau toe fakaʻosi mai pē eni ho ʻaho fakaʻosi. Ko ia ai ʻoku ʻi ai e kole ai, fakahoungaʻia ʻa e tokaʻi kuo tuku mai ki he kalapu. Neongo pe ko e hā e fakafōtunga kuo fai ʻe he fānau, kole fakamolemole atu. Naʻa ʻoku ʻi ai ha tōnounou, tuku pē muʻa ke mau foki mo ia. Ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi lelei, toʻotoʻo ia naʻa ʻau ʻa kimoutolu. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō Tēvita. Ko e tautala. ʻOsi eni, takitaha mavahe ki hono ngaahi ongo kalapu ʻe ua, fakafeʻao mei ai. Ko e sila ko ē naʻe mafoafa, pea mo e malau, naʻe feʻunga mo e $35,000, ʻoku hangatonu ia ki he kalapu lahi ko eni ʻa e Siasi Māʻoniʻoni Uēsiliana. Kau tokoni ki ai. Ko ia ke tau tuku ia ko eni, fakamālō atu ai lava lelei tau. Tau lava. Mālō. ʻE ngalo he moʻui ʻaku. ʻE ngalo he moʻui ʻaku e feʻofaʻaki. Ko e moto pē ia. ʻOku mau fakahounga he efiafi ko eni. Laumālie. Momo. Kamataʻanga feʻofaʻaki. ʻI he taimi naʻa mau ō ki he ʻapi ngaahi kau vaivai, ʻo hiva ai, ʻo meʻaʻofa. Ko e ngaahi koko, ʻo heni. Ka ko ai atu. Fai pehē ko eni ko kole atu, ʻoua ʻe tuku. ʻOua ʻe tuku naʻa ko hoʻo mokopuna ke ne maʻu e monūʻia. Polepole pē ʻofa ʻEiki, ʻoku fai ʻa koe. Kae ʻomai ʻo fai e fakafiemālie ki he fāmili, uitou. Papa ʻo te fua. ʻA koe, fakamālō koe. Palesiteni. Fakamolemole ʻa e meʻa. ʻEiki naʻe teuteu mai. Matehina. Te kia mā. Foha. Foha pini. Meʻa mua. Mā. Meʻa. Hoko atu e fatongia ʻa tau moto ʻaki. Naʻa fai ange, fai ange pē taimi. Mālō ai. ʻA e moto. Ko ia, President, ʻoatu e fakamālō. Lelei, mālō. Are they picking up at 12? Yeah? Is Sosaia gonna come and run his stuff? Tell him to go and run it. Mr. Iloaki. Billy? Thank you. Thanks for coming. Move this out of your way. Sorry to roll. Are you recording? Cynthia, you shouldn't be getting up. You have the bath. Oh, okay. Thank you. need to sit here and look at the slides, huh? Ko ia Senimisa Lātū, ka taku ua taʻe maha ni wei fasi, kae tuisi mai ʻa Senimisa Lātū ʻo fai mea. Latu Fitness. Is this the real Latu Fitness? Style Fitness. Sikaleti ē. Shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark. Baby. Mālō. Alifeleti Lātū, Uepi's grandson. So my faʻē siʻi mavava, tutulu pē tau. She's number 12 of the 13. Siakona, for such a humble man, I'm sure he'll be a bit ʻita that so many people are here tonight to celebrate him. For such a small little man, he's in the last, you know, the last couple of weeks of his life, he definitely showed how strong he is. He's probably the most fefeka brother out of the lot. To the pain that he went through to hang on and to, yeah, he's definitely the strongest man that I know. My mother raised us four children. I'm the youngest of four, on her own. And how many times her brother ringing up in New Zealand telling her to come and move over here. At one stage, she got a house for us to come, and Mum sell everything and change her mind last minute. But even though we're, you know, in a different country, Siakona was always there for his younger sister. I really appreciate everything he done for us as a family and especially for my mum. I remember for Ieseli's 70th, I think it must have been 2014. One of the funniest memories I have with him, he shared when I brought my daughter to come meet him for the first time a few weeks ago, teasing me the whole time. I took him out to go buy some kava Tonga in West Auckland, and I had a couple of cars, and one was my weekend car, one was my daily. And this daily car is actually, I call it Kuli's car, 'cause this is my firstborn here, Kuli Latu. Yeah. The car is actually, the back seat belongs to Kuli, so that car was so namu. I remember hopping in the car to ʻEva, and he straight away looked at me, "Leti, you bring your taʻahine in this car? This car is namu." And we laugh, and I said, "Yeah, she's sitting right in that chair, just like your sister." And yeah, it was, yeah, that car, I had to get rid of it. But yeah, that's one of the fond memories I had. He was sharing it multiple times when I was here a few weeks ago with my daughter. But yeah, I just wanted to leave on a high note. But yeah, I love you, Uncle. ʻOfa atu, ē. Mālō. I'm not really good with speeches, but one thing Kona's taught us is just to speak our mind, you know. Yeah, for a small man, Just real speechless. It feels like it was yesterday, he was just giving me a lecture. He used to give it to me every day. Yeah. Just wanna say I love you, Kona. I'll see you when I get there. Hi, everyone. Sorry, I'm just gonna speak English. I'm not really good with my Tongan. Stefano was like a father to me. Me and Stefano used to argue all the time. He'd say, "Do one thing," and I do the other. One of my most memorable moment with him was during Valentine's. He goes to me, "Guess what?" And I was like, "What?" He's like, "Man, I got the best, best gift for Mum." And I was like, "Oh, yeah, tell me what you get her." And he goes, he went and got one rose, and then the card goes, "My condolence." And I go, "Oh my God, why did you buy her that for?" He goes, "You know, because our love was dead and now it's alive." I was like, "Oh my gosh, she's gonna kill you." And then Faila woke up and he's like, "Oh, morning, honey." And she's like, "Oh, morning." And he's like, "Oh, happy Valentine's." And he goes, "Oh, here you go." And she looked at the card and she's like, "What the hell?" Oh. And she's like, "Oh, it's a good card, eh?" And she's like, "No, it's not." Yeah, for those that know Faila, she stormed out of the house and never came back in. And then we're just sitting there eating breakfast by ourselves. Another one was on my wedding day. To think that he would say, like, a nice speech about me, he goes to my husband's family, "Oh my gosh, you know Emma? I don't know why you chose to marry her. I feel sorry for you." I was like, "Oh, you're meant to say nice things about me, not bad things about me." And he's like, "Ta, there's a door, you run, run." But that last dance I get to share with you, I'm gonna cherish every moment of that in my life. When you were lying in the hospital, I asked you not to leave me. But you said, "Don't worry, that I'll always be your princess and that I'll be okay. My old man, I'll be waiting for you. I love you and thank you for all the memorable moments that we had together. Thank you." Tulou. Ka tau lea ki pālangi pē, because I'm pretty sure everyone understand English. I don't wanna speak Tongan, don't wanna make it huki kape, and mo ʻita mai tolu, mo tolu ki au. This past 2 years, I reckon, 3 years, the news that we found out, my father told us he had cancer. I think was the kind of the best cherishable moments I'll have with him. The only reason why, as you know, I'm the only child. But through my lifetime, when he was raising me up, as you know, Mum and Dad would always give and help people that would come in to the house. And I always get angry at him. I go, "Why help?" And always, me and him would always argue. But it comes to the past 2 years, I always ask the God, 'cause everyone thinks a single child, spoiled child. But I wasn't really that spoiled. I always ask God, "Please give me a sibling." But the past 2 years with the old man, he's told me I took the blessings. I didn't really take the blessings, but the people that we helped, I pretty much took them as my brothers and sisters. So a good example is Emma. I'm alone in the Noveti's kids. They're like my brothers and sisters, same as the missus' kids. And every time I see everyone's, like Dad said, it's not always cousins or first cousins. You always look at them as your brothers and sisters. And with tonight, the funny thing is, he didn't want nothing like this. He didn't want to be hella to his family. That's how he is, he told me. But as you know, that's why I offer to all my family, thank you for what you guys done for the past week, helping us out. But the cherishable moments I'll have with this man is to show ʻofa, to show love to everyone. Because he always told me, I take after my mother side. Don't show me love, I'm straight and stubborn. But the past couple of weeks, he always told me, son, look after mum and try to offer. Always help when you can. And that man right there, as we know him, he would give his shirt off his back just if you feel comfortable when you wear no shirt. So that's the one of the memorable things I will take away from him. But like I said, he's one of the strongest men I've seen. And he will always be the strongest man I've seen. And then when I got the call, it was a week before Easter, from all the family that he's going to go, because all the doctor said. And the thing was surprising was he kept fighting. And the best moment was when the church came in, malanga, and he started singing, and all out of bed, he started waking up and started singing. And that's when I was kind of sort of changed and started looking towards the person above. And what he taught my kids in the past month, he's kind of changed me towards again, trying to become a better person. I will hopefully try to cherish that on and carry it on for you, Dad. But all I have to say to you, I always try to look after the family. I always love you. I know you love us, and you're always looking down on us. And like you said, when you pass, never be sad, always be happy. So, ʻofa atu, Dad, I love you, and see you soon. Mālō. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki atu mei muʻa ni, kae ʻatā ke fai haʻaku kiʻi lea fakamanatu ki he tamai ʻofa ko eni. Ko hoku hingoa ko Leselia Malani Lātū, ko e ʻofefine lahi au ʻa Lōpeti mo Fīnau Lātū. Ko Lōpeti ko e siʻisiʻi taha ia he fānau ʻa Uepi mo Seini. Naʻe mali ʻeku ongo mātuʻa, naʻa na nofo pē he loto fale ʻa Seko ʻo na mo Faʻaila. Naʻe faʻelei au mo ʻEma, naʻa ma tuku hake pē he loto fale ʻa Sekona mo Faʻaila. Naʻe ʻikai loto ʻa Sekona ke mau mavahe mei heʻene ʻapi. Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate koe Sekona, ko e ngaahi ʻofa kotoa pē ʻi heʻeku ongo mātuʻa, kae pehē kia mautolu kotoa pē. Ko e fika ua ia heʻemau fānau ko ʻEma, ko e foʻi ʻofaʻanga ia ʻa Sekona mo Faʻaila. Pea ko ʻEma, naʻe ui pē heʻemau fāmili ko e black sheep. Ka naʻe faʻaʻita ʻaupito ʻa Sekona heʻeku ongo mātuʻa ʻena faʻa tā ko ē ʻa ʻEma. Naʻe faʻa tā ange ʻe Sekona, neongo e leangatā ʻa ʻEma, ka ko ʻEma ʻe tauhi kimoua. Pea ko e moʻoni ia e lea ʻa Sekona, he neongo ʻeku lahi, ka ko ʻEma naʻe tokoni lahi ki heʻeku mātuʻa, kae pehē foki ʻa Sekona ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe mate ai. Ko siʻi ʻEma pē naʻe mohe ʻi falemahaki ʻo tokoni kia Faʻaila mo Soana hono tauhi ʻa Sekona. ʻOku ou fakamālō atu kiate koe ʻEma. ʻI he ngaahi meʻa kotoa pē. Naʻe kei lava ko ē ʻa Sekona lea ʻi falemahaki, naʻa ne tala pē ko ʻEma ko e princess of the family. Pea ko ia ai Sekona, lava lelei fatongia hoʻo princess kiate koe. Ka ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe. Ko ia pē kiʻi lea, fakamālō. Fakatulou atu. Fai ha kiʻi manatu melie ki he tokoua ko ē. Taimi naʻe kamata ai e tokoto e toko taʻokete ko eni, fakavili mai hoku hoa ʻalu ʻo sio kia Sekona. ʻIkai ke u ʻalu ʻo sio ki ai. Ka u ʻalu pē he ngāue. Lele pē hoku loʻimata mo fononga pē he ngāue. Hangē haʻaku sio faiva. ʻEku manatu ki he matetupu hake pea mo e taʻokete ko ē. Te manatu ki he, te sio ko ē he swimming pool heni ʻi, te sio ko ē he TV, ʻa e ngaahi feʻauhi sipoti ko ē. ʻA e puna ko ē ʻo taiva ko ē he swimming pool. Mau nofo ʻi Vakaloloa, mau hanga atu ki he toutai mana. Pea naʻe tuʻu ai e ʻapi ʻa e siasi, tuʻu ai e ʻAmoa ʻa ʻAmanaki. Pea naʻe ngāue ai ʻa e faʻē tangata ʻa Laumanu. Naʻe ui pē ko Sēmisi Faʻimoa. Pea naʻe ʻi ai hono hoa ko Tuitui. Pea ko e meʻa naʻa ma fai mo Sekona, naʻe ano vai naʻe tuʻu ʻi muʻa ai. Ofi mai pē ki homau matafale. Kuo avaʻia, pea vaotā. Ko e meʻa naʻa ma fai mo Sekona, ko e kaka he ngaahi fuʻu kuava ai. ʻO toki suingi, pea ma toki tuli hopo he vai ko eni. Haʻu e fefine ko eni ko Tuitui ko e mali ʻo Sēmisi. Haʻu pē ʻo tafu pē ʻene kiʻi afi. Malala ko ē afi. Pea ko ʻemau tuli hopo ko ē he vai. Naʻe kau ai ʻa Loni Tafeuni. Naʻe mo e kiʻi foha ʻo Sēmisi, ʻi tama ko Palei, ko ʻemau meʻa naʻe fai, mau tuli hopo he ano. Haʻu e finemotuʻa, talamai ke mau pō mai, kuo inuinu hake ngaahi lāpila, kuo lalahi lāpila. Mau laku atu ki he finemotuʻa ko eni, hanga e finemotuʻa tunu e lāpila kai. Tuku mai ako, mau mai mo Sekona, fetongi e vala, mahola. Nofo mai kau Nomuka, kau Vavaʻu. Naʻe nau mango ai. Ko e meʻa ʻoku mau fai ko e mapu Tuitui. Ko kei siʻi, ka ko e mapu Tuitui, ko ia poto ʻaupito he meʻa ko e mapu Tuitui, ko e fana tau atu. Ka ko e meʻa ʻa Sekona ʻoku fai ko e lele mo ʻemau mapu. Ko e tangi mai ki ʻapi, haʻu tala he faʻē. Hanga he mau faʻē ʻo tā Sekona. Ko e tala hui atu mo e pauʻu lahi fakaʻulia. Faifai ʻo hū e tangata ki he Kolisi ko Tupou. ʻOku lave ʻi kau ʻa Sekona ʻi he siʻisiʻi taha ʻi he hū ki he Kolisi ko Tupou. Tutuku mai ako e taha. Naʻa mai pea mo Sailini, tokoua Siaosi, naʻe mau hoosi. Hoosi pauʻu moʻoni. Tā ko e ngāue ʻa Misa mo meʻa ko e heka hoosi ʻo tā e hoosi. Fai mai naʻa fakafekiki mo Sailini pe ko hai te na fakapiti he hoosi. Tā fai pē ʻena vili, mālohi ʻa Sekona. Manatuʻi ko Sekona ʻoku kiʻi nounou. Fai mai tangata mo e fuʻu piti hono feinga he ko e ke fakapiti hoosi. Punou he hoosi ʻo ʻū e telinga. Ko e lue mai he meʻa ʻoku kei siʻi foki au. Puke pē tangata he telinga. Fakatoʻotoʻo atu he ka seini. Nau fakatoʻotoʻo atu falemahaki. ʻEke pe ko fē telinga. Talamai ko e telinga ʻoku kai e hoosi. ʻOku lahi e fanga kiʻi meʻa ke u talanoa ki ai. Ki he tangata ko ē. Ko e tangata naʻe ʻofa. Tangata naʻe sipoti. Tangata naʻe ʻakapulu lelei. Naʻe ʻi ai ʻenau kiʻi timi he kolisi. ʻOva honau taʻu, ʻi he taʻu ko ē senior. Nau holo fenotoki lalo. Ko e grade 5. ʻIkai ke toe ha timi naʻa hanga ʻo lali e timi ko ia. Ka ʻoku ou manatu ki ai he timi ko ia, Sekola naʻe hafe. Naʻe ʻi ai e kiʻi foha ʻo Uinipola, ko Viliami, ko ʻenau fesi ia. ʻI ai mo e kiʻi tangata ko Tameni ʻoku ou manatuʻi. Ko Tukumohe. ʻIkai ke toe ha foʻi pulu ia heʻenau. Aʻu ki he lī pulu ʻa e faʻahi ʻe taha ʻoku kei maʻu pē ia he timi ko ē ʻa Sekona mo meʻa. Naʻe ʻi ai pē mo e tama ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku faifekau he taimi ni ko Tevita Lepa. Ko e hua mataotao ia e timi ko eni. ʻIkai ke u laveʻi ki he palesiteni pe naʻe kau he timi ko eni pe ʻikai. Ka naʻa nau hoko atu ki he Tupou High. Kae maumau, naʻe tama naʻe ʻova mai heʻenau timi pea ke nau win ai ʻa e feʻauhi. Pulelulu kuo ʻosi ʻoku ou lele atu falemahaki. Vakai ʻa Sekona. Tokoto pē. Kuo pehē Sekona, mālō muʻa siʻi kei moʻui. ʻIlo ʻe Sekona ko au ʻoku leʻo. Lopeti. Mai ho nima. Sekona puke hoku nima. Tuku hake hono fatafata. Fuoloa ʻo puli Lopeti. ʻIo. ʻAi ko ʻalu ngāue. Pea ʻalu ngāue. Tā mai hoku hoa. Pea fēfē ʻa Sekona. Tā mai hoku hoa. Talu pē hoʻo ʻalu. ʻIkai ke toe lea mai ʻa Sekona. Sekona ʻoku ou ʻofa atu. Toka. Fulaua. ʻOfa lahi atu kia koe. ʻIkai ke toe fai talahuʻi atu kia koe. ʻOfa atu kimoutolu kāinga. Mālō ʻaupito. Tuku muʻa ke u fakatulou atu. Kau kiʻi puke pē ʻa e faingamālie ko eni. Fai pē ha kiʻi manatu melie nounou kia Sekona Taungakava Lātū. Ko e manatu melie ē kuo fai he fānau. Ka tuku pē muʻa ke u kiʻi toʻo pē ha kiʻi konga siʻi ke u manatu melie ki he tangata ko eni. Hangē ko e lea naʻe fai ʻe homau ʻofefine. Ko e fāmili ko eni naʻe lalanga ʻi loto fale ʻo Sekona pea mo Faʻaʻila. Ko e tangata ko eni, heʻikai te u ʻilo pe te u kamata mei fē, pe te u fakaʻosi pea mei fē. ʻA e faʻahinga ʻofa naʻa ne fai pea mo hono hoa kiate au pea mo hoku kiʻi fāmili. Pea naʻe ʻikai ke ngata pē ia kimaua ʻa e ʻofa ko ia. Ko Sekona naʻe ʻikai ʻofa pē ia ʻi hono fāmili. Naʻe ʻikai lau fāmili ʻa ʻene ʻofa ʻana. Naʻe ʻofa pē ʻa Sekona ia he taha kotoa pē. Ko e tangata ke fiefia pē. Lolotonga pē ʻemau nofo fāmili, tuli ʻe Faʻaʻila Sekona. Fekau ʻe Faʻaʻila, ʻalu koe. Te mau nofo pē mautolu mo Lopeti mo Fina. Ko Sekona foki ia ko e matengataʻa. ʻOku ʻikai foki ke tokanga Sekona ia ki ai. Ko e tangata naʻe ʻikai ke ne tali ke totongi fakafoki ha meʻa ʻe taha. Ka tautefito ki ha taha ʻoku ʻikai ko hono fāmili. Ka naʻa ne fakalaloaʻi ʻa Lōpeti he meʻa hono kotoa pē, pea mei a Misa. ʻAve Misa sēniti kia Lōpeti, ʻalu kumi ʻa e puaka, ki he uike lotu, ʻalu ʻa Lōpeti ʻa TAB ʻaki. ʻOsi e sēniti pea hola ʻa Lōpeti ʻo nofo ia Sekona. Kae kumi holo e Misa ʻa Lōpeti. ʻIkai ke ʻi ai ha puaka ia ki he uike lotu kuo ʻosi ia. Talaange ʻe Sekona, pe ko e toe haʻu ʻo kumi kuo ʻosi. Sekona. Kole fakamolemole atu kiate koe. Kapau naʻe ʻi ai ha tōʻonga mo ha ʻulungaanga naʻe ʻikai feʻunga, fakamolemole ange kimautolu. Heʻikai ke lava ʻe Paula ia pea mo ʻEma, pea mo ʻAmalani, pea mo Uepi, Tōmasi, pea mo Ika ke nau fai e faʻahinga ʻofa naʻa ke fai. Mau ako kotoa pē ʻiate koe ʻi he tōʻonga moʻui naʻa ke ʻi ai. ʻAlu ʻa Sekona ki ʻAmelika he mālōlō honau tuofefine lahi. Ko e lea eni ʻa Sekona naʻe fai ai. Tuisoso, kuo mālōlō ʻa ʻEma ia. ʻAho ni, fakasiosio koe ha hoa. Pea ko e ʻaho ni Sekona, ʻoku ou talaange kia Faʻaʻila, kamata ai pē he ʻaho ni hoʻo fakasiosio. He taumaiā ko e folau kuo siu ʻi tuʻa Tonga ke toe liu mai. Kae fakasiosio ai leva he ʻaho ni. Tuʻutuʻuni naʻe tala ʻe Sekona ko e valahina. Talamai ʻe Faʻaʻila, te u valahina mo au. ʻOku ou talaange ʻikai. Te u ʻai e lea ko ē ʻa Katea naʻe fai kia Misa. Fānau, ʻaho ʻeku mālōlō, ʻoua te mou toe tauangaʻi. Tui moutolu ha teunga kehe. Ko koe Misa, tauangaʻa pē ki he mate. Pea ʻoku pehē ʻa e lea ko ē naʻe talaange kia Faʻaʻila. Te mau valahina kotoa, ka ko koe te ke tauangaʻa tokotaha pē koe. Kae kehe, Faʻaʻila, mālō e tauhi. Mālō he meʻa kotoa pē. Mālō e poupou kia Sekona. ʻAho ni, kuo ke lavaʻi ia. Taimi kotoa pē ʻoku ou lele atu ki he loto fale ko eni, meʻa naʻe haʻu ki hoku ʻatamai, meʻa ongo ko e ʻulu tefua. Siʻi sio kia Faʻaʻila, kuo ʻi fale, kuo ʻi tuʻa. He fakatōlia he fiemaʻu ʻa Sekona. ʻAho ni kuo ke ongoʻi kuo ke fiemālie Faʻaʻila. Kuo ʻalu e tangata. Mau fakaʻamu ange mai pē Faʻaʻila te mau tukituki atu he matapā ʻo ke fakaava mai. Naʻa mau tukituki mautolu ka ke toitoi pē koe mei loto. ʻIkai ke tuku ha lelei he pō ko eni. Naʻe fai pē e fatongia ke aʻu. Sekona, folau ā. ʻOku moʻoni pē ʻa hoʻo lea naʻe fai. ʻAlu ā koe naʻa ke hanga ʻo fakalaloaʻi ʻa ʻEma he meʻa kotoa pē. Pea ke ʻalu ā koe kae ongoʻi ʻe Lōpeti ʻene hola he taimi kotoa ke unga ʻi ha ngaahi meʻa ʻe tala ʻe Misa. Misa, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. Pehē ki he fahu, faifekau pea mo e toenga ʻo e siasi. Tangata ko eni, fiu he feinga. ʻEmau lele atu, ʻoku kei fofonga malimali pē. Toka ʻi he nonga pea mo e ʻofa ʻa e ʻEiki, tuʻa ʻofa. Tapu ki he ʻaʻahi mo ʻaʻahi ʻo Lokai kae ʻumaʻā houʻeiki. Tapu atu ki he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Tapu atu ki he faifekau kae ʻumaʻā e kau taki lotu kotoa pē, ongo fāmili, uitou kae ʻumaʻā e siʻi fānau paea, mei he fanga makapuna. Tuku muʻa ke kiʻi kau atu he melie ki he tokoua ko eni. Ko Ko Sekona foki, naʻe ʻi Toloa. Taimi ne mau Toloa ai, naʻe fakatutuku ange pē ʻa Sekona ʻo nofo ʻi ʻapi. He ko e siʻi ko ē ʻa Sekona naʻa mau pusi ʻaki ʻa Mavava, hoko ia ko ʻemau tuofefine, tokoua ʻaki, tuofefine fānau. Pea ko e moʻui ʻa Sekona, hangē pē ko eni ʻoku tau hā sino ʻi he ʻaho ni, ʻene hanga ʻo ʻomi kitautolu ki ai e ngaahi faʻahinga sīpinga foʻou, ʻepoki foʻou e moʻui. Ko e tokotaha naʻe taʻeufi ʻene moʻui. ʻOku fakatokangaʻi ʻa Sekona hangē ko e ngaahi lea ʻoku fai ʻe hono tehina, Lopeti, naʻe sipoti. Ka ke toe ha faʻahinga meʻa naʻe taukei he ngaahi talēniti ʻa e ʻEiki ki ai. Fai hiva. ʻE ko e fāmili hiva. Ko e ha tangi tukua, ka naʻe maʻu pē ʻe Sekona e ʻū talēniti kotoa pē hangē ko e lea naʻe toki ʻosi. Ke ʻilo pe ko fē kamata mei ai pe ʻosi mei fē anga e moʻui ʻa Sekona. Ne kāpui e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ou sio kia Sekona, ko e tangata moʻui taʻeufi ʻene moʻui. Naʻe ʻikai ke pehē ʻe Sekona pe ko ha faʻahinga meʻa, neongo e faingataʻa, ko e loto, naʻe lahi ange ʻa e loto ia ʻi hono sino. Tangata manaʻi. Pea ʻilonga pē heʻene ngaahi fai fatongia. Pea ʻi he ʻaho ni ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e faʻahinga fakaʻamu ko hēvani ʻoku ngingila, hāmaʻa. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ia ko e poʻuli. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻa e fakaʻamu ke tau teuteu ki ai. Pea ʻoku ou fakamālō atu Sekona ʻi hoʻo moʻui taʻeufi pehē ke hanga ʻo fakahā neongo hoʻo siʻisiʻi e fānau ʻo tala ki ho ngaahi tehina lalahi mo e fanga tuofāfine mo e fāmili, ko e hala eni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou fakamālō atu Sekona ʻi hoʻo taʻeufi hoʻo moʻui. Pea ʻoku moʻoni e lau ʻa Kolose, ʻi he lea ʻa Pita, ko ʻene toki ʻilo ē, tā ko e ʻOtua taʻefilifilimānako. ʻOku pehē e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ʻoku taʻefilifilimānako ʻa e anga ʻene fai fatongia. Pea ʻoku ne aʻu ʻene moʻui ki he ʻaho ne toetuʻu ai hotau ʻEiki, ko e ʻaho ia ne ui ai ke foki ki he ʻapi maʻu. ʻOfa atu Sekona, ʻofa atu Paʻila kae ʻumaʻā e fānau Paʻia, pehē foki kiate kimoutolu. Mālō. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi kotoa hono aofaki. Kae ʻatā muʻa mo au ke fakakakato ha manatu melie kia Sekona Taungakava Lātū. Ko ʻeku mali foki mo hoku hoa naʻe ʻeke ʻe homa fanga mokopuna he māhina kuo ʻosi, Paula? Māhina kuo ʻosi. Naʻa nau ō ʻo tangutu he maike ʻi ʻapi pē. Pea ko e ʻeke ʻe homa mokopuna lahi ʻe Malia, "Pa, how did you meet Grandma?" Talaange leva ʻe Sekona, "Do you really want to know?" Talaange leva ʻe Malia, "I really want to know." Pea fakalanga pē kia Sekona, "I met a nice, lovely girl when I was at uni, engaged to that girl. And then I was ready to marry that Pālangi girl. And something happened in the church at Saint Mary's, and I come across your grandma, and she was sitting next to me, and that was it, my engagement." Malia was laughing, and our grandkids, and Sekona turned around, he goes, "Your grandma, she's very dangerous because she stayed over the other girl." Sekona Taungakava Lātū. Ko ʻete fakamālō, loto houngaʻia ha tangata ʻoku ne hanga ʻo tauhi ʻa ʻene palōmesi, ʻikai ke ngata pē ʻi he fāmili, siasi, pea ngaahi kaungā fononga ʻi he vaʻa hala ʻoku tau fononga ai. Ko e fakatātā atu eni, naʻe ʻi ai e fefineʻeiki naʻe hū ange homa loto fale, nofo ʻi Pituila. Langa fineʻeiki mo e sila. Pea ʻikai pē ke ngalo ʻiate au, pea u hanga atu ʻo fakafoki e sila naʻe ʻi ai e ongo tuofāfine ʻo Sekona ʻi loto fale. ʻAho ʻe taha naʻe ʻomai Sekona ʻalu fai ʻene exercise, ʻalu ʻa Sekona ʻo lue. Kāingalotu, naʻe toe pē ma tola 10, pea tāmate ʻene ʻalu kumi mai foʻi mā ko ē ke saiʻia ai. ʻAlu ʻa Sekona pea haʻu mo e foʻi mā. Haʻu ia ʻo fetaulaki mo e fineʻeiki ko eni, ʻo pehē ange fineʻeiki kia Sekona, Sekona, ʻoku ou saiʻia au hoʻo foʻi mā. Ko e hā e meʻa Sekona taungākava naʻe fai? Foaki e foʻi mā ia. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki ʻapi, kuo fakatuʻotuʻa atu eni ke fai e matiʻi. Pea toe foʻi mā. Talamai ʻe Sekona kiate au, kuo hanga ʻo foaki e foʻi mā maʻa e tokotaha ʻoku fiemaʻu ange ʻe ia e foʻi mā ʻia koe. Pea kamata pē ʻeku hihiki he tafulu mo e pehē mai ʻa Sekona, Sepita, ko e kapa mā ē, ko e pisikete sao ē, ko e pisikete melie ē, ke vivili pē ki he foʻi mā. ʻOsi ko ia pea tuʻu ʻa Sekona pea hanga mai kiate au. Pea ko ʻene lea eni heʻikai ke ngalo ʻiate au. Fai leva e ʻaho te u ʻalu. Ko e masiva kuo u fafanga, ʻe hūfia ho loto fale ʻo fafanga koe. ʻOua naʻa ke fakalaka ha masiva. Pea ʻoua naʻa ke fakalaka ha taha ʻoku fakaʻofa. Foki ʻa ʻEma ki hono ʻapi, pea foki ʻa Paula ki Kenipela. Kāingalotu, ko e Falaite pē pea ma foki, pea ma ō ki falemahaki. Senamisa, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe. Fakamālō atu Lopeti. Fakamālō atu ki he fanga tuofāfine. Pea naʻe moʻui ʻa e hoa ko eni naʻa ne walk, naʻa ma feohi ʻi he ʻulungaanga ʻoku ne fakamatala mai kiate au. Hangē ko eni. Faila, ko ʻeku mālōlō pē. ʻIo. Pea ke fakafoki au ki loto fale he fāmili Lātū. Pea u pehē atu ki ai, falemahaki, ʻa hono ʻuhinga. ʻE ala mai hoku nima. Palōmesi mai kiate au, he ʻoku ou ʻilo hoʻo tōʻonga. Ko ʻene ʻikai pē ke fai e misa ia mo Lopeti mo Tōmasi mo ʻEtuini, pea mo e fanga tuofāfine, meʻa ko ē ʻoku ke sai, ʻoku ke fiemaʻu ke fai, te ke haʻu koe ʻo ʻave hoku sino ʻo faʻiteliha ai. Pea palōmesi mai kiate au, ʻoku ou palōmesi kia Sekona e meʻa ko ia. Palōmesi mai kiate au, te ke foki ʻo ʻalu ki hota siasi ki Fietakalagi. ʻO tangi ʻio. Te u ngali fakakata e fakahua e taʻahine ko Fīnau Lātū. Ka ko e lea ia hoku hoa. ʻI he teungahina e kau tokotaha kotoa e falelotu. Ka te ke teunga ʻuli pē. Mahino ke fakaʻapaʻapaʻi au. Pea u kata he ʻaho ko ia ʻi falemahaki. Pea u talaange ki ai, Sekona, ko e meʻa eni ko ena ʻoku totonu ke liliu he tamalī pē mai kiate au ko e hā. Tauhi e masiva mo e maʻumeʻa. Ka ko e foʻi konga ʻoku pehē mahaki, pea mo e moʻui lelei naʻe totonu ke kaniseli ia heʻeta vao ko ē he mali. Pea ko e tali eni ʻa Sekona kiate au, Faila, fātumu. Ko hoʻo kei lelei pē ko e Haʻapai. Pea u malimali kia Sekona pea ʻosi ka pea ne talamai, ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou manatuʻi, ko e pati ʻio ko e hā. Ko e ʻaho ko ē te u mate ai, ʻoua te ke expect ʻe ʻalu atu e Lātū ʻo ʻoatu haʻo māvae. Ko e pati ko e hā ʻuhinga, talamai ia. Ke ʻalu koe ʻai ʻeku māvae mo Fietakalagi. Ka ʻikai te u, ʻikai ke ʻoatu he Lātū ʻenau māvae. Pea u pehē atu ko e hā hono ʻuhinga Sekona. Ko e tali eni ʻa Sekona kiate au. Ko e ʻuhinga, ko hoʻo kei ngali poto pē hoʻo tangutu he loto fale Lātū. Senamisa. Neongo e fanongo mai ko hoku ngutu laulaunoa, ʻe tala atu ko eni tala pē hala ia. Ko e lea pē loungutu. Ka ko e loto, ko e ʻulungaanga ia ko eni mo e faʻahinga tōʻonga moʻui ko eni. Mālō pē mo Sekona Taungākava, ke ne tauhi e vale fātumu ko eni. Pea ko ia ʻe faifekau, ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki he tāpuaki ʻoku fai kia Paula, pea mo ʻEma, pea mo fakakoloa ʻaki maua ʻa e fanga mokopuna ʻe toko hiva. Ko e moʻui ʻa Sekona ko e tokotaha ʻoku ʻofa he kalapu. Pea ko e kiu, ʻi he taimi ʻe niʻihi, hangē ko ʻetau talanoa ko ē ki he foʻi mā. Ka ʻoku hoko ʻa e hoa ko eni, ko e hoa ʻoku ne akoʻi au heʻeku moʻui. Moʻui fakakalisitiane, moʻui fakatōkilalo, moʻui ki he feʻofaʻaki. Pea ko ia ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō mei loto fale tuʻa ni ki he houʻeiki, tangata ulakai, pea pehē ki he taʻahine fahu, pea pehē ki he faʻē ʻoku ne ngaohi ʻa Sekona he ʻaho ko eni. Fakamālō atu kia koe Vikatōlia he fatongia kotoa pē. Pea ʻoku ou fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou ʻa ʻEma, pea mo Paula, mo Soana, mo Taha, ʻoku ou kole atu ki hotau ʻOtua Fakamoʻui ke fakakakato ia. ʻOtua ʻofa atu, mālō. Do you want to say last goodbyes or? Lau Hiva ʻe 474, ʻImi 474. ʻOku tauhi ʻa Sihova ʻo au he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa ʻo au he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e kinaʻanga ʻo au he ʻofa. Ko e sipi au ʻaʻana ʻo au he ʻofa. Naʻa ku afe mei he hala ʻo au he ʻofa. Naʻa ku hola mamaʻo ka ne kumi au he vao. Kumi pō, kumi ʻaho ʻo au he ʻofa. Kimuʻa pea lau e veesi fakaʻosi. Uki ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 15, ʻoku ʻi ai e ngaahi veesi ko eni. Veesi eni ke tau fakamaʻumaʻu ki ai ʻetau fakalaulauloto, ʻe fai ʻaki ʻetau tali lotu. Hili e veesi fakaʻosi. Pehē ʻe Paula, ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻe fou mai he tangata ʻa e mate, pea fou mai he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Talamonū ia pea mo e ʻofa. Tau tokoua, tamai, kui, tuongaʻane, husepāniti, Sekona Taungākava Lātū. Pea ʻe ʻofa ʻa ʻUluakai, pea foki mo e siasi. Fononga ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku ʻoatu ia mo e fekau. Veesi fakaʻosi, ʻoi ʻe te tau ki monū ni, ʻo au he ʻofa. Ngoue lau muimui, ʻo au he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola. Mātā siʻono fofonga, ʻo au he ʻofa. Tau tali lotu, pea toki hū mai e faifekau māʻolo. Tau lotu. ʻIo. ʻOtua, ʻoku fonu homau loto he fakafetaʻi. ʻAhia ʻe ʻAfiona loto fale Tāngulu. Pehē foki ki he uaifi, uitou mo e fānau. ʻAhia ʻe ʻAfiona ʻi loto fale Hūfia Takalangi pea mo e siasi. Ui ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Fai ia ʻemau talanoa melie, ʻemau manatu melie, pea mo ʻemau ʻofa. Ko e ʻuhinga ko e fakateunga ʻa e ʻAfiona naʻe fai ʻaki ʻene moʻui. Tāʻimālie ai e kau fononga, mau lau ai ʻa homau ngaahi kino. Fakafetaʻi pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Tauhi ʻa hoʻo tamaioʻeiki. ʻAho ni kuo mau aʻusia e fakaʻosinga ʻo e fakafeangai loto pea mo e tamaioʻeiki, ʻoku mau fakafetaʻi. Mālō e ngaahi koloa melie kuo mau fanongo. Mālō e tali loto ʻa e ʻAfiona. Kuo mau fanongo ai, ʻemau lave monūʻia. Hāʻele mai ʻa e ʻAfiona ʻo nofoʻia ʻiate kimautolu. Ke muʻomuʻa toenga ʻo e pō ni, pea mo e ngaahi fatongia ʻapongipongi. Nonga ʻa e ʻAfiona mo hoʻo melino, ko ia ʻa e uitou, pehē foki siʻi Paula mo e fānau. ʻEma, ko e fononga ʻoku fai, ko e fakamāpuna. Ko ia ia, ʻi he toenga kotoa ʻo e fāmili. Ke mau maʻu kotoa e melino ʻo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fale muʻa ʻEiki ʻa e lotu ʻoku fai. Sīsū Kalaisi ko homau ʻAlo. ʻIo. Mālō. Mālō. ʻEiki ʻo ʻemau moʻui, kuo tō ni ʻa e poʻuli. Hanga ʻo foaki mai ki he ngāue kuo mau fai haʻo tāpuaki. ʻEiki Māfimafi, tali ʻemau hū. ʻEiki ko ho natula, Sātai ai pē ko e feʻunga mo ʻAniu. Lau veesi fakaʻosi pē, veesi ko eni. ʻEiki, ʻoku mau kolea, ʻaho ē ka hanga mai na, ʻe ʻikai siʻi ala maʻu, ka ʻi hoʻo tokoni au, foaki mai, ʻEiki Māfimafi, tali ʻemau hū. ʻEiki ko ho natula, Sātai pē ko e feʻunga mo ʻAniu. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe nofoʻia ai ʻa e siʻi laumālie ʻo Sēkona Taungakava Lātū, pea mo kimautolu hono kotoa pē he pō ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.